Bä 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 bä. Dass du immech den Diogo wann iwwer. Jo, dat ass schonn amgaangen. Ok, schonn? Wow, GG. Ça y est, du bass nach net dran, ech wëll d'Spill betreten. Hunn ech den net geännert? Ah, äh, wéi hunn ech dat d'lescht Kéier gemaach? Wéi hunn ech dat d'lescht Kéier gemaach? Has de dat d'lescht Kéier iwwerhaapt gemaach? Jo, ech hat Discord, ech hat dach dem Alpenmilch oder sou eppes geschéckt. Ah, ech weess net méi wou dat Déngens war. Verdammt. Äh, fro den Eric. Geet. Nee, den Wiessel hunn ech gepackt. Elo steet jo net méi Alpenmilch an Crimson Chaos nokucken, mee mat der Crew. Dat eenzegt wat ech elo net weess ass wou deen Discord Déngens ass. Kanns du änneren, ass cool. Oh, mir sinn am Wanter. Oh, ech sinn sad. De Marder Hunneg. D'Bunnie sinn alleguerten böse. Diogo. Ah. Hënn? Weess du, weess du wéi een Candy mécht? Nee. Hunneg plus. Wann s fäerdeg bass, weis. Ech wëll kucken. Wierklech? Ass dat alles? Dat ass alles. Ok, dräimol Hunneg an dann en Eis am Stiel. Ech hunn e bëssen den Iwwerbléck verluer, wat mer nach maachen. Du hues verluer wat? Also, wat ma wat muss mer elo maachen? Ma mir mussen iwwerliewen. Konditioun Nummer uno. Déi hëllefen zwar net vill, ne? Nee, déi hëllefen net vill, mee se hëllefe fir den Wärm eropzekréien. Ja, bëssen. A little bit. Dës ass extrem vill. Ja. Ech iergendeen. Dat wann d'Leit den Discord fannen. Maja, dat ass dat, wat ech gemengt hunn. Wann d'Leit dat gesinn, da kommen se dra kucken, se kommen den Dénger liken an da ginn se erëm. Mee fannen se jo wuel vun eleng, oder? Bestëmmt fannen se vun eleng. Steet an der Description, ne? Discord. Ok, cool. Ech mengen jiffreen huet Rechter. Ich sehe Würmer. Oh Heel, mëss de Heel? Oh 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 oh. Oh je. Oh, nach méi Candies. Nee, dofir iess dech sat, dass du nëmmen 10 bass. Oh, dat gëtt schwéier. Ech weess nämlech net, ob mer dat alles leeschte kënnen. I'm a scat man. Also, wat muss mer nach maachen? Effektiv, mir brauchen nach Rabbits fir en Krusty Hatty Hater ze maachen. Atschu. Déck schued. Wat ass schued? Dass ech esou, ja, depriméiert sinn. War keng Kanéckercher. Nee, mir hu keng Kanéckercher. Mir, mir hunn zwar Falen hei virun der Dier, wou bei de Lach, Lächer sinn, mee Kanéckele wollten nach net raus. Ech mengen se spawnen och net virun der Dier. Nee? Oh. Brauche mer Äis? Kënne mer eppes maache mat der, mam Äis? Ech weess et net. Oh. Äis a Feier, dat verdréit sech net. Dann. Oh, mir hunn e Kanéckel gefaangen. De Problem ass, wann ech deen elo huelen, dann, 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 da gëtt en zu engem Monsterkanéckel. Ma da looss mech en huelen. Bon, ech mengen, meng Aufgab wäert sinn, Holz hacken. Jo, kuck dass de bei Sënne kënns. Bréngt dat eppes, mengs de? Wat? Holz hacken, mengs de dat bréngt eppes? Ma mir brauche e bëssen Holz a mir hunn es, also mir hu vill Beem, also kanns de roueg hacken. Sou, wou war deen? 4, 4 Huesen. Wat geschitt wann s du dem Bisons de Fell elo sou am Wanter ofhëls? Sterben sie denn? Ähm, nee. Si gi just traureg, mee dat ginn se ëmmer. Ja, dat ass déi aner Saach. Weess de dat d'Tamara kéint eis Moderatorin spillen? Dat kéint d'Tamara effektiv maachen, wann d'Tamara Loscht huet. Schreiwen d'Leit. Wann se eppes wëll schreiwen. Nee, dat ass guer net cool, dat mat der Sadness. Dann halt nit. Wéi kritt een déi nach méi? Eng Kéier vun den Doggies wann se kommen, vu random Schatztruhen, vu Graves. Hues du Friko fonnt an der Géigend? Net dat ech mech erënnere kann. Op menger Map ass keen, also absolut keen. Op menger Map och net. Hm, schued. Oh, ech muss mech lues a lues op de Wee maache fir Zréck. zréck. Ech si bei 62 mat der Sadness. Oh, d'Fliedermais, déi gräifen Spannen un? Jo, wosst de net? Nee. Dofir hunn ech se dunn ugeflaangt. Okay. Oh, oh, cold, cold. Keen huet ouni Steen eraus. Mäi Steen ass opgebraucht. Oh, okay. Also opgebraucht am Sënn vun, jo, en ass méi scho kal. Gëss mir Chili ze iessen? Jo, wisou net? Ech kann en net iessen. Ech mengen et ass keen Chili, ech mengen et ass Ratatouille oder esou. Magic. Wat seet deng Sanity? Steet ech erof bei 54. Maa der nach en Candy. Nach e Candy. Oder kuck wéivill dat doten hëlleft. Dass mär elo ginn. Ma op 4. Wéivill war Candy? Meng 8 oder sou, ne? Ja. Da maache mer der nach e bësse Candy. Du kanns nach maachen fir Sanity erop ze kréien. Ah ja, schlofen. Kann dat och maachen. Bass de voll friessen? Friesse sinn ech voll. Mir si souguer e Villchen nach an der Tru. Ass jo richteg sortéiert bal. Oh. Géi schlofen. Du hues en Zelt einfach gemaach. Yes, géi schlofen. Soulaang, also, okay, et geet nëmmen ëm, ah Gott, Mir hunn e Villchen gefaangen. Dat ass okay. Déi sinn elo net esou genial. Ech sinn erëm op 64 op jidde Fall. Hallo. Moien. Mir si keng immens gutt Let's Player. Ech mengen dat ass dat ass obvious vun der Inaktivitéit déi hei ass. Jo gell. Dorëms geet et och guer net. Geet ëm Leit bei eis ze bréngen. Äh. Dann da si mer awer schlecht an deem wat mer grad maachen. Ja dat ass net schlëmm. Soos jo selwer ass net schlëmm. Nee mee wann d'Leit Loscht hätten, den Discord ass an der Beschreiwung, dir kënnt eis joinen, wëll muss mer esou soen, mir sinn immens gutt dran de ganzen Zäit en Spocken. Dialog ze halen. Dat heescht wann der Bock hutt, kënnt dir dat fir eis maachen. Gitt eis Theemaen! Ech kucke mol hei uewen de Picking ass. Wann deen hei ass, vun deem kënne mer all méiglechen, all méiglech Zorte vu Shenanigans kréien. Ja, de gudde Google. De Google kritt een an de Schneess. Das ist domm am Wanter die ganzen Zäit op Exploration goen ze mussen. Jo, zemools wann däi Feiersteen Kraaft verléiert. Wien ass de beschte YouTuber a Lëtzebuerg? Ma dat ass eise Manager. Eise Manager? Den Eric. Ah. War dat déi richteg Äntwert? Hien héiert mech op jidde Fall gutt. Ob de Rafa elo héiert, weess ech net. A muss ech elo méi schwätze, jo? Oh. Sinn ech lues? No hei, dann hu mer dat do eng Kéier kuerz. Wéi sinn ech elo? Du bass, fir mech bass de gutt. Ech héieren dech perfekto. Mee cool, ech sinn elo den Diego, net méi den Diogo. Ech sinn erëm, ech sinn erëm a mengem Spëtznumm vun der Primärschoul. Ech hu Saachen um Mikro ëmgestallt. Oh. Let me know if they are working. They are working. Ech vertrauen dem Diogo net. Wéi ass, wéi ass mäi Sound, Let's Play? Waart, waart emol. Okay, dat kann ech dofir man. Ech soen einfach, et läit um Diogo. Ja, ka sinn. Ech weess et net. Sou, ech wëll schlofe goen. Däerf ech schlofe goen? Oh, ech ka schlofe goen. Ooh. Kann ech muss iessen. Ma Feier, ma Feier grouss. Ma Feier grouss, wat sinn ech? Pyroman? Äh, komm, ich bin blöd. Schütze mich denn. Okay, wéi héiere mech elo? Oh, extrem gutt. Dat misst jo dann gehollef hunn, keng Ahnung. Wat tippen, wat tipp, wat tipps de Sophie? Ech wëll mol mat. Oh, wat seet hie Schéines? Ma dass een dech besser héiert virdrun wéi däin Tounspar kritt an dass hien de beschte Youtuber ass. Das, ah, okay, ass hien dee beschte Youtuber? Hien ass de beschten Youtuber. Da Ma e weess. kéint, e kéint, e kéint jo an den, an den Discord kommen an eis dat elaboréieren. Dat Ech soen. kréien, ech kréien, ech kréien zwar wahrscheinlech d'Ouere laang gezunn, alleng nëmme fir dat ze soen. Streamt wahrscheinlech selwer Oh, grad. ech hunn Honger. Jo, schlofe verréngert däin, deng, deng Buff. Ech brauch extrem vill Hunger. Äh, ich habe viel Hunger. Wehe du frëss einfach sou Saache gell? Wehe. Wat einfach Saachen? Do hat ech schon eppes fir dech. Ech kréien eppes. Oh. Also, ech muss et nach kachen. Wéi laang ass de Wanter nach? Nach 10 Deeg. Oh. Ah, ech si voll. Wierklech? Ja. Lo nodeems ech eppes gekacht hunn? Ja, du kanns dat fir herno halen. Ass dach ok. Oh, eng Aangel. Kriss am Wanter Fësch? Ähm, wéi mengs de? Kanns de aangelen? Nee, nee. Nee? Guer näischt? Also. Du weess et net. Ech, ech mengen et gi puer Weeër wéi s de Fësch kanns kréien, mee net op der Oberfläche, net duerch Fëschen. Ah. Fësche méchs de souwisou nëmmen a Séien, net am Mier. Verdammt. Ich wollte awer fuschen. Mir hu lo Dragon Pie am Frigo, deen heelt massiv vill alles. Ah, ech sinn souwäit awer déck gutt am Moment, gell? Also dat Schlofen huet vill gehollef. Jo ech soos es, wann s de déi nächst Kéier am Arsch wiers, iess deen, da geet der honnertmol besser. Ok. Ja Chef. Si Chef. Si si, non non, oui oui. Voulez-vous coucher avec moi? Non non. Wa mer schonn dobäi sinn. De Metzler kënnt och net bei eis, oder? Wëll, et geet anscheinend net. Wéi et geet net? Ech weess et net. Ass e gebannt? Traut sech net. Misst jo och hei ënnert Let's Play sinn. Ah, verdammt. Ah. Stees an der Landschaft, fir an der Landschaft stoe, gell Raph? Äh, jo. Ech kann effektiv net Switch User to User man. Äh, bup, bup, bup. Ech hu liicht den Connection People Problemer. Jo? Ja. Dann hal op dermat. D'Spill seet mer ech hu keng Verbindung zu där heiansdo. Oder schlecht Verbindung. Ech mierke mol nach näischt dovunner. Oh. Oh. Hoi Heng. Hei. Héiert der mech? Jo. Ech héieren Iech elo mol net. Ech war mol de Livestream mol kuerz. Ok, wann ech elo schwätz, ech héieren dech net. Gutt, da soen der hei mol 9 mol rëm un de Stream. Orange. Wat war elo de Problem? Mäi Problem ass de Browser. Ech hunn de Browser misste wiesselen. Asou, ok. Nee, net dass et bei eis gehaangen hätt. Nee, nee, nee. Ech sinn ee vun deenen, wann ech e Windows kafen, do ass ee Browser drop, dat nennt sech Edge, bei deem neien. Ouni Edge kriss de och keen anere Browser, dowéinst kanns grad esou gutt den Edge benotzen. Ok. Kléngt komplett logesch. Jo. Dowéinst, ech gesinn dann vläicht en anere Browser soll benotzen, wou alleguer meng Date schonn drop sinn etc pp. An jo, dat heiten hat ech, wat ass den, den, den Chrome mengen ech ass et, jo Chrome, wou ech extra mol fir Hangouts heiansdo gehat hunn, fir meng Kollegen mat Geekslife, wou mer dann esou Streams gemaach hunn. An och gesinn huet ween wou wéi domm blöd geschwat huet, haaptsächlech meeschtens ech. An jo, de beschte Youtuber aus Lëtzebuerg ass dat mat dem Let's Play hunn ech héieren, gell? Ah, de Self-Plugin, ja, ja. Vun deem hunn ech schonn héieren. Du, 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 Du du, bass ja. jo nëmmen hei fir Werbung fir dech ze man. Nee, ech sinn eigentlech elo hei, ech wollt eigentlech elo Werbung fir fir Iech nach e bësse sou maachen, mee jo, wann Der et net wëllt, dann ass d'Saach an der Rei. Ech wollt nämlech mol, nee, nee, ouni Kack, ech wollt mol ganz genau froen, jiddwereen, deen deen et elo nach net weess, geet einfach mol eng Kéier op Facebook an geet op videogames.lu, dat virun enger puer Minutten, well. Ech maache Reklamm op ärem eegenen Channel an ech hunn näischt dovun. Dat ass ëmmer esou schlëmm ass dat. Wat hat mat. Jo mee sorry, et ass awer esou. Do kann ech iech schonn direkt froen, wat ass dee Lampedusa do, deen Lamarama? Lamarama, Lanarama, keng Ahnung. Dat ass, also mir sinn ugeschriwwe ginn vun engem gewëssenen David Scholtes. Ech misst den Numm siche goen, fir mer sécher ze sinn. Mee op alle Fall, si organiséieren halt esou eng LAN. LANen si mëttlerweil vun, also mat PCen a mat PS4en organiséiert, apparently. Ech sinn ze al dofir, ech weess dat net. A mat Lasertag Arenaen. Also et kléngt, et kléngt extrem cool, mee et ass halt ënnert dem Label LAN. Dofir, dat ass vläicht misplaced. Mee kléngt op alle Fall, also et ass op alle Fall cool. Si hunn och e Retro Corner. Et ass zu Losheim, d'Adress ass vläicht méi wichteg wéi de Rescht. Wou de Séi ass. Genau, et ass ronderëm eng Stonn vun hei fort, je nodeem wou hei am Land ass. Jo, vum Süden ass et warscheinlech méi laang ënnerwee, well wéi gesot aus der schéiner Regioun wou en dann eropfiert. Hehehe. Jo. Jo, mir sinn eigentlech do gefrot ginn. Si hunn Special Offers fir Teams, Clans, Gruppen, Communities an esou weider an esou fort. Dat heescht, wann een zu 5 Leit minimum ass, kritt een e méi bëllegen Entréespräis. Den Entréespräis ass komesch, am Sënn vun, du kriss basically en Eendagesbillet, dee fir 10 Stonne gëllt, an du kriss en 30 Stonnen Ticket, deen, den Event dauert halt 30 Stonnen. Ech weess d'Präisser elo net net aus dem Kapp. Infos wou dat genau do soll sinn. Dat ass op hirem Site stinn stinn déi Saachen. Jo, ech si grad hei am gaang e bësse mol sou ronderëm ze kucken. Dann hunn se och nach de VIP-Ticket, do kriss de direkt, ech mengen et sinn nach e puer extra Saachen dran, mee du kriss och e Free Pass oder zwee Free Pass souguer fir d'Lasertag Arena. An da kriss de eben dee 5 Mann Gruppepass. Dee kriss de halt soubal s de 5 Mann mat, 5 Leit matbréngs. An wann s de Clan hues oder eng Grupp vun minimum 5 Leit eben, kanns de si uschreiwen, kanns hire Banner matbréngen, bëssen eben Werbung fir den, fir d'Community oder fir deng, däi Grupp eben maachen. Wat ech relativ cool fannen. Dat heescht mir hunn, mir wollten eben am Post nach eng Kéier drop hiweisen, dass wann der eng Grupp hutt, Dann mellt iech direkt bei hinnen. Dir kënnt natierlech och iwwert eis fueren, dat mécht eis extrem glécklech, mee dat musst der net man. Wann der elo kee Clan hutt, oder wann der kee Clan, wann der kee Clan hutt, oder keng, keng, keng Grupp hutt, keng offiziell oder wat och ëmmer, oder dir wëllt einfach nëmme mat e puer Kollegen dohinner goen, schreift eis un. Mir probéieren dann do eppes ze organiséiere mat hinnen zesummen. Si sinn do relativ liberal. Si wëllen einfach nëmmen, datt den Event grouss gëtt. Dat heescht, ech denken net, datt hinnen et elo esou wichteg ass, wéi vill si vun Entréesbillete erakréien, soulaang wéi d'Hal gefëllt ass. Mee jo, dat heescht, wann Der, wann Der iwwer eis fuert, giff Der warscheinlech nach méi dervun hunn, wéi wann Der einfach nëmmen eenzel, eenzel dohinner fuert. Jo, well ech gesinn hei zum Beispill en Ticket fir eng Persoun fir déi 10 Stonnen, wéi s de gesot hues, 15 Euro, eng Persoun eben Ticket ab 39, dat ass wahrscheinlech dann de ganzen Dag, dann eng Deluxe, gell, respektiv e VIP an dann nach mat 5 Persounen. Mam Deluxe ass de Lasertag souguer mat dran. Jo. An eng Taass Kaffi. An eng Taass Kaffi, nee, gratis Kaffi nonstop. Respekt. Also dat ass relativ cool vun den vun den Offeren hier. Jo, soen der éierlech. Kostenpflichtegen Event, soen ech mol esou. Nee, et ass jo awer ok. Soen der éierlech, fir mech, ech spille souwisou net do, ech bréngen net mäi ganze Computer mat, mäi Ah jo, Computer. pass op, pass op, pass op, dat ass halt den Déngen. Entrée, fir einfach nëmme eranzekommen, wann s de näischt matbréngs an net do penns, sinn Ja. 3 Euro oder esou. Ah, ok, cool. Jo, jo, also den Déngen ass, dat ass vläicht e bësse schlecht gemaach op hirem. Genau, fir d'Plaz. Dat ass halt wéi eng LAN, du reservéiers deng Plaz, net deng Participatioun. An d'Participatioun ass dee Moment gratis, wat mega cool ass. Jo, well dat ass nämlech elo relativ. Ee Package, ne? Erkläert gewiescht dat Ganzt da. Wat nämlech interessant wier, wier emol eng Kéier Lasertag ze probéieren, dowéinst, dat wier emol interessant. Dat nach ni gemaach, géint Kapollerech. Soll ech mol, soll ech mol eppes soen, mäi léiwen Raff? Ech war elo de Sonnden, wat, wat hate mer, 33, 34 Grad? Ziel mer, ziel mer, ech, ech, ech spieren et nach ëmmer. Ech war op Wéckreng Airsoft spillen. Cool! Géi féck dech déi aner Säit! Ech suz do, respektiv ech louch do nëmmen nach, ech hunn extra en Handtuch matgeholl, well ech sot, okay, en Handtuch, gell, kann ech herno dann ofdréchenen hei an do. Ech hunn zwar esou naass gemaach, gell, iwwer mäi Kapp geholl, ech hunn ee Sonnestach krut, ech hunn mäi Kapp elo souguer nach e bëssen Bobo, en ass liicht ugesenkt. A lo jiddwereen eng ganz, eng, eng grouss Ronn Matleed fir mech, lo! Ah pardon, mä Matleed ass net a mengem Vocabulaire. Da ass et der ausgaangen aktuell, jo ech verstinn dat. Jo, ech war och schonn Paintball spillen, dowéinst Lasertag meng ech wär och eppes wat mech giff interesséieren, mee ech mengen dat ass dat selwecht wéi Soft Air oder Airsoft wéi man dat nenne wëll oder Paintball, just an enger gekilltener Hal mat am Däischtere mat Laseren, gell? Ech denken dat ass e gudde Resumé. Ech muss zwar dozou soen, ech war nach ni Airsoft spillen, dat heescht ech kann de Vergläich net selwer maachen. Misst du mir schreiwen. Dass man esou Dat ass wann een sportlech ass an duerchtrainéiert. Brumpumpsch. Ja. Nee, mee awer, wéi gesot, dat mat den 3 Euro, dat, dat steet iergendwéi awer net hei drop, dass dat. Jo, also den Ding, den Ding ass, ech mengen, et hätt guer keen Entrée solle kaschten, mee wéinst deem Retro-Eck froen se awer Entrée derfir. Wann ech et richteg verstanen hunn, an ech wëll do näischt soen, well mir, ech hu jo näischt mat der Organisatioun ze dinn, mee wann ech et richteg verstanen hunn, kanns de souguer deng eege Saache matbréngen, fir se ze verkafen. Hm, cool. Wéi gesot, net sécher. Ech weess net genau. Fir méi Info spillt ass uschreiwen. Jo, voilà, oder mir kënnen eng Kéier Sammelpost maachen, da froen ech se alleguerten. Komm, kënne mer nach eng Kéier en Infopost dozou maachen? Jo, well dat ass bëssen, ja, bësse komesch gemaach. Mee eppes wat ech uprangere muss, gell, Spillumfrage, Welches Spiel sollen wir auf der lan, soll auf der lan angeboten werden? Ech fanne keen Super Mario Kart fir Super Nintendo. Ech muss dat uprangeren. Super Mario Kart kanns du jo weder um PC nach op, also weder legal offiziell um PC nach um op der Playstation 4 spillen. Op der Paystation wollt ech elo soen. Dat ass net komplett falsch, mee et war wierklech e Versprecher. Jo, nee, nee, well, wéi gesot, dat muss ech haart upranken. Se maachen eng Ëmfro, ok, do steet Sonstiges dobäi, mee awer, hm, dass dat net direkt als éischt gefouert gëtt, Battlefield 3, Counter-Strike, dat, Left 4 Dead, Quake, ass dat net um Index? Oder ass dat scho erof vum Index? Wat ass FIFA? Wéi wat ass FIFA? Dat ass dach dat neit neit Zombie Survival Spill. Freedom in Friends Arms oder sou. An da spills de mat 11 Kollegen. Am beschten. Déi aarm Leit erof ze man. Pardon? A waart op senger Këscht bis de Kapp vun engem Zombie geflu kënnt, oder wéi? An da leeft ëmmer ee mat an dee kënnt sou, Ah nee, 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 du muss de Ball richteg, du muss de Kapp do richteg trëppelen. Ongeféier sou. Ah, ech kennen d'Spill net, gell? Jo, also wierklech. Fuerchtbar, fuerchtbar. Command and Conquer, oh, dat ass cool. Diablo 2, wow, ok, se ginn sech zwar wierklech Méi wat se wat Déngen uginn, dat heescht deen och relativ méi al ka mellen. Unreal Tournament, ok, dat versprécht zwar relativ cool ze ginn, géif ech soen. Majo, also et kléngt, ech fannen och, ech fannen vun der vun dem Offer hier och cool. Also ech sinn, ech, mir gi wéi gesot definitiv dohinner, mir mussen nach kucken zu. Ech ginn definitiv dohinner, an wann ech alleng dohinner muss goen. Jo mee Stippi, wëlls de matgoen? Wéi eng Frëndin geet een alleng dohinner, et hëlt kee Béier mat op München, deen hols de mat an de Bësch. Fir Hate Speech wann ech giff op Youtube Mads Play an do kënnt der dann einfach den den Zorn lass ginn wann ech giff do. Wollt dir dem Mads Play e Liebesbréif schreiwen? Dat gëtt e komesche Liebesbréif, sou Liebesbréif wéi ech haut u mir um Facebook geschriwwen hunn. What? Op an mee déi ass geliked ginn vu verschidde Leit wou ech gesinn hunn gell? Ominös Stëmm aus dem Hannergrond. Wann ass geliked ginn? Ech hu guer näischt geliked. Hohohoho, uh ma sécher hues de et geliked. Du weess ho genau wat ech mengen. Ech wëll elo net drop agoen. Ah mee wann der dee Stream hei gutt fannt, gitt einfach mol ee Like. Ab x Likes Diego, Diago oder den Di schwätzen. Wat wëlls du? Like this, like this, like, like, like. Stëmm efter aus dem Off weess genau wat ech mengen. Et et war et war e Laachsmiley gewiescht. Ja. Ech wëll net drop agoen lo. Ja, ja, ja. Ja. Ah, Diogo, ja, schon, Diogo. No drun. Dat selwecht. Nee, mat, mat dem, äh, mat dem neien Dis, mat dem Discord kritt ech et richteg eens, dat ass esou, esou, esou cool, esou Idee. Mee fäert dir da keen, keen TS méi? Ma du bass am Discord, ass dat net méi cool? Éierlech Äntwert dorobber. Jo. Ech muss mäi Browser wiesselen. Ja, dann lued de Programm erof. Bei Team, Team, Teamspeak hues de och Programm erofgelueden. Jo, jo, mee da, da, da ass mat engem App kaf, bla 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 bla, never change a running system. Du, du laachs elo, mee soubal ech iergendeppes änneren, gell, iergendeppes net. Den Déngen ass, mir haten de Problem bei Teamspeak beim Server, do hu mir jo keen direkten Afloss drop, do hate mer jo just vu fréier fréier mat gaming.lu, wat gaming.lu? Ech sinn halt och guer net an deem Déngen dran. Mee do war halt den de Server eng Kéier ausgefall. Ech mengen et war eng Woch laang. Dat misst de och matkritt hunn, nee? Mee weess wéi ech op Teamspeak benotze säit ech keen aktiven WoW Main Tank méi sinn? Ziel mer. Guer net. Wanns de Metzplay erauskriss gëtt de Cyan eran. Mat de nach Stream hei. Metzplay oder Cyan? Wëlls de eng Ännerung? Ech fannen, ech fannen mir, mir sollten dach, ähm, mir sollten dach kee, kee. Moment, wat, wat ass d'Argument? Moment, ähm, also, ähm, ass de Metzplay nees rëm um Trash Talken? Moment, ähm, wat heescht scho re nees? En huet ni opgehalen, en huet ni opgehalen. Komm mir maachen eng Challenge. Den, äh, de Metzplay däerf vun elo un nëmmen nach positiv Saache soen. Ooh. An engem net sarkasteschen Ënnertoun. Ja. Fuck! Weess mol guer net ween de Siam ass do, de Siam. Säit ass Ma dann, dann hues, dann hues de awer definitiv eng verpasst, well effektiv dat waren déi, déi. Heen huet um, um Gameland den Paper Mario ges, gestreamt, wollt ech elo soen, gespeedrun. Ah ja, nee, et war Donkey Kong. Donkey Kong um Gameland an. Weis mir ee Gesiit, ech ka méi mat engem Gesiit ufänken wéi mat engem Numm. Verlaangen ass ze vill. Ah gen ah ah deen ah. Ech sinn och keen, keng Ahnung, Fotoprinter. Nee mee d'Leit mengen generell ech hunn ëmmer eppes géint deen. Nee ech sinn e ganz feine Kärel. Ech soe just heiansdo meng Meenung, well Ah, ënnerschreif dat! Wou soll ech dat ënnerschreiwen? Waart, waart. Ech bréngen der nächst Kéier en Kontrakt, du solls dat ënnerschreiwen. Dass hien e léiwe Kärel ass. Genau. Dat en näischt géint aner Leit huet. Nee, ech hu generell näischt géint, géint iergendeen, mee awer wann een iergendwou mech upisst oder unervt oder iergendepp Dommheete mécht, wou keng Sau de Mond opdeet, muss een et jo maachen. An dann, jo, denken ech, okay, iergendwann awer bei engem Punkt no, ech weess net, zwee, dräi, véier, fënnef Méint oder sechs Méint platzt mer eng Kéier de Kolli, well jiddweree seet, ah jo, amen, e gutt an hei an do. An da sinn ech da rëm de Béisen. Egal ob et op op Youtube ass, ob et op enger Aarbecht ass, ob et bei Kollegen ass, ob et am World of Warcraft ass, da sinn ech halt och rëm de Béisen. A jiddwereen mat Jo an Amen kënnt een net weider. Sorry, et ass awer esou. Wann s du elo zum Beispill. Also ech denken, mir kënne festhalen, dass de Metzplay seng Challenge verluer huet. Jo. Ech elo geschwat? Ech, ech, ech hu jo, ech hu. Sech opgereegt, ass ok. Ech, ech zielen dat als negativ, net, net nëmmen de Trash Talk. Wat? Dat, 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 dat. Nee? Sinn ech falsch? Bass de anerer Meenung? Jo, ma sécher, what the fuck? What the hell? Nee, ech wollt elo tatsächlech och mol nach e Beispill ginn, wann s du zum Beispill an enger Progress Raid bass, gell? Huele mer einfach mol d'Beispill, ee Spill. Wat? Progress Raid. World of Warcraft hu da versicht tatsächlech bis op de leschte Boss ze goen an hei an do an dann du kënns iergendwéi net weider well permanent Leit eben géint dech spillen an net mat der spillen. An amen da soen déi ok dat ass an der Rei dat jo deen ass eben esou an dann du mierks du kënns net weider doduerch oder et geet zéi weider an dann sees du op eemol jo mee kuck emol entweder heen oder ech dann ass d'Decisioun kloer gemaach. Ok, mir huelen heen. Ok, da mellen ech mech och net méi fir déi nächst zwee Raids. An da gëtt gefrot, Firwat mells du dech net? Heen oder ech? Dat hutt Dir als Witz opgefaasst, ech awer net. Jo, mee et ass an der Rei, dann, dann ass et eben ouni dech. An dann ass den Healer net dobäi, den zweeten Healer net dobäi, den Off-Tank net dobäi an déi, wat ass et, den Damage Dealer op Plaz 3, 4 a 6 net dobäi. An da gëtt gefrot, Hm, An da denks de sou, Hm, ech weess et. Iwwerlee mol, u wat kéint dat leien? Well ech net dobäi sinn. Oh, wéi Wonner, deen een ass net méi dobäi. Oh, et ass weider gaangen. Awer ech sinn dann de Béise gewiescht an deem Fall. Verstees de? An dat ass elo net béis geschwat, dat ass eben einfach realistesch geschwat. Well egal wou s de kucks, wann s du elo op enger Aarbecht bass an du baus Schäiss oder du häls iergendwéi de Fortschrëtt vun denger Firma oder vun iergendeppes zeréck, well s de mat Feeler méchs oder well s de mengs, ok, et muss no mengem Gusto goen, an da kënnt eng Kéier bei dech, Jong, looss et sinn, änner dech oder du kriss deng Konsequenze gezunn. D'Konsequenze kann zum Beispill sinn, dass du iergendwann an de Keller, an de Keller geluet gëss, wou s de just Schreifaarbechte méchs. A wou s de mat kengem eppes ze dinn hues, wou s och keng Sauerei kanns maachen, oder du gëss entlos. Diogo, wann s de Honger hues, iess dee fucking Dragon Pie am Frigo an net déi nei Saachen déi ech mir kachen déi Fleesch hunn. Ech ka soss näischt iessen. Wéi, du kanns nëmme Fleesch iessen oder wat? Ech kann nëmme Fleesch iessen, dofir sinn ech dee stäerkste Krieger. Komm, komm, eis Streck, eis stäerkste Krieger, komm mol mat, komm mol mat, komm mol mat, hei komm. Bass du dann deen, deen léiwe Kärel Kuck an der Truh mol dran. Nee, net déi, déi aner, jo. Sich der aus. Den schwarzen Hoer. Wee Fleesch dann? Wee Fleesch Mat de rouden Hoer. Mat, ah, bass du mat rouden Hoer, okay. Nee, wéi gesot, wann ech sarkastesch oder offen géint iech schwätzen, dat mierks de, dat heiten ass eben just ganz, ganz normal geschwat, dat. Kuck, den, wat ech, wat ech gemengt hunn, war net ob se gehässeg wier oder esou oder sarkastesch oder oder, mee einfach nëmmen positiv iwwer schéi Saachen am Liewe schwätzen. Blend dat Negatiivt aus. Ah, ech hu mech awer gëscher, nee virgëscher gutt amuséiert beim beim Soft-Air, dat war mega gewiescht, putain, si eragaangen, ech sinn zwar. Déi éischt zwou Partien direkt ofgeschoss ginn, mech hunn ech zwar mega amuséiert, putain dat war ze cool, ongeféier sou an deem Genre. Wat Yes! och wat tatsächlech och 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 elo richteg gewiescht wär, what the fuck, ah ok et ass dat elo bei Iech. Verschidde Leit kënnen soen, jo mee dat ass elo iergendwéi sarkastesch gewiescht, nee ech hu mech ech hu mech amuséiert, sinn zwar als als éischt raus, mee ech gi souwisou dohinner, ech weess souwisou dass ech Genau, also den Déngen ass jo bei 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 Lasertag a bei. Ah, dat heescht Airsoft ass wéi Paintball dann? Ja. Geschoss, geschoss bass de raus. Ja. Okay. Okay, well do, do ass Lasertag e bësse méi interessant, well s de halt Punkten opgezielt kriss. Du bass trotzdem déi ganz Ronn dran, egal wéi schlecht de bass. Normalerweis am richtege Liewen, wann op dech geschoss gëtt, wéi gesot, wann am richtege Liewen op dech geschoss gëtt, dann gees de tatsächlech an déi nächst Ebene. Wous dann an den Himmel kënns mat vill Engelen, wou alles e Paradäis ass. Ech muss jo positiv schwätzen. Ah jo, e positiv beim beim Lasertag ass och de Bunny Stinson dann dobäi. Du huet een d'Serie gesinn? Jo. Dass Mario an Luigi Dream Team Battle in Hard Mode Eigentlech Wieso krut fäerdeg ech nëmmen ginn. zwéi Seeds vun den Dragon Fruits? Hänkt dat dovun of wéi gutt se ass oder wéi? Ka sinn. Random. Wat mengt de Cyan da lo wéi zum Beispill dass an Mario a Luigi Dream Team Brothers an Hard Mode endlech fäerdeg ginn? Ma hien huet dat fäerdeg gespillt bestëmmt. Iergend e speziellt Spill wou lo rauskomm ass viru kuerzem? Ah ok. Jo well an am Nintendo Beräich sinn ech wierklech net do dran do. Ey ech hat geduecht du spills Mario Kart. Jo Den alen, dat ass ok. Déi beschten, déi beschten. Déi beschten, oh Gott. So du an däi beschten. Jo. Den Samschden hat ech eng Pen and Paper gemaach mam Jérôme vu Social Gaming, kenns de jo. Jo. Wéi engem Spill? Lëtzebuerg. Iergendwéi esou Tales from the Loop, esou een neien, esou een neie System wou probéiert huet. War interessant. Virdrun kënnt en, jo wëlls du Super Mario Kart spillen? Yeah geil! Op engem Beamer kënnt en, jo ech ginn d'Switch mol erop sichen. Esou ok, da spille mer dat och da mol nach. Ech wosst guer net dass en eng Switch huet. Ah dach huet en, huet en. Wahrscheinlech schon laang. Wat hu mech 5 Woche gebraucht bis ech normalerweis 3 Deeg op. Ok, GZ wanns de wanns de et endlech fäerdeg hues. Jo an do hunn ech tatsächlech dann natierlech de Profimodus geholl, 50 Kubik, wéi et gehéiert. Du muss jo kee Knäppchen drécken, de fiert jo vum selwen. Dat ass dat ass jo och easy. Jo mee du muss awer op mannst op mannst mol ee Knäppchen drécken. Ech war cool dass de eben esou kanns kanns fueren. Wéi fuck. Ech stierwen. Wéi du stierfs? Net stierwen. Nee, nee, du bass jo grad do am gaangen Fiesel ze sammelen. Nee, dat ass den Diogo. Déi aner Hallschent, déi aner Hallschent, déi am Süden iergendwou ass. Fuck, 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 fuck. Huh. Ech hu 25 Liewen. An dono hat, ja, an dono hat ech tatsächlech op Net op Drängen, op fräiwëlleger Basis. Dat war elo sarkastesch gewiescht, sorry, dat konnt ech mer net loossen. 150 cc gefuer. Ach. Ech hu mer extra méi luese Männche geholl, datt ech och eng Chance hat. Dat ass dat Positive un deem Ganzen. Hm? Wéi, no eng Kéier wat? Du hues dir méi luese Männche geholl, fir datt s du eng Chance has? Jo, well 150 cc, do do gëss jo ganz Zäit erausgeheit vun der Stack, haalt erop, kommt dann erei. Hilfe. Geet, geet et, Diogo? Ja, ech sinn dovunner Léi komm. net. Dach, Léi dach, net. dach, geet, et geet. Ech sinn dovunner komm. Bon, ech muss mech lues a lues op de Wee maachen an de Süden. Du bass schonn ze spéit. Ass mir Et egal. ass all Moment, gëtt all Moment däischter. Ass kee Problem. Sécher? Oder dach? What the fuck? Ech mengen déi gräifen dech un, oder? Ja, déi sinn, déi waren ënnerwee. Jo, mee wat huet de Cyan da géint mech? Dat ass elo eng Fro gewiescht. Sinn awer kee schlechte Mënsch, huelen ech mol un. Dat kann nëmmen een der beäntwerten. Wéi gesot, dat ass eng Fro. Frage. Bin ich ein böser Mensch? Bitte Antwort. Jetzt. Da, хорошо. Ass ëmmer esou eng Saach, datt verschidde Leit verstinn vläicht éierlech sinn net oder oder verdroen et net. Dat ka vläicht och virkommen. Et gëtt ëmmer, gëtt ëmmer e Wee, ëmmer eng Aart a Weis, déi ass vill méi, also Wéi s de et sees ass méi wichteg. Maach mol Paus, d'Hënn sinn ënnerwee. Wéi, wat, wou? D'Hënn sinn ënnerwee. Si lafen hannert dem Bier, hannert dem Hirschgeweihmännchen do, oder? Ech hu keng. Ech meng du waars einfach nëmme op enger Plaz wou Hënn sinn. Ah nee, ech héieren se och. Ah, hey, hey, hey. Da sees de eppes zu mär. Wat? Da sees de, ech gesi Geeschter. Du gesäis jo och Geeschter, oder net? Deelweis schonn. War elo um Beitrag do gewiescht. Hello everybody. Oh, was ist dat? Nee, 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 net scho rëm! Nee! Net sou negativ, positiv denken! Fuck you! Pass op, Hënn! Positiv denken! Oh nee! Oh nee, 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 nee! Dat ass eppes Guddes gewiescht, oder? Ah! Kuck den fucking Stream, da weess de wat leeft! Ja, ech kucken jo scho ganz Zäit nach de Stream niewebäi, awer soss geet et. Komm erof, komm erof, komm erof, komm erof! Bei d'Bisons! Bisons! Bisons, déi wäerten all stierwen, just dass du et weess. Ja. A mir vläicht och. Mir mat, mir mat. Ech gesinn och. Wéi schéinen einäugegen Plüsch ass dat dann do uewen? Raff, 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 raff. I killed it. Wou sinn déi? Ech weess et net. Do, hei. Oh, hei ass och gutt. Hei. Pinguine sinn och gutt. Hey, Mister Pinguin. Jo, déi lieft jo nach, dat ass jo gutt dat. Brenn hei mol eppes nidder. Wéi brenn hei eppes nidder? Ah do, deen, deen Grasdengen do, voilà. So komm mir kuck, kucke mer ob mer den Dierklops fannen. Wann ech der soen, ech wëll en net fannen, gleefs de mer dat? So. Oh nee! Wierklech? Wéi schiel ass deen? Nee, wierklech! Et ass ja wierklech eis Basis do, wou wollten ugräifen. Komm hei probéiere mer mol. Nee. Äh, also, äh, wat, wat, wat Oh, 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 Pinguine gräifen un. Instant Kill, Instant Kill. Ee leeft erëm. Leeft en erëm fort? Gutt dass jo um Daach ginn ass, oder? Jo, mee mir hunn e Problem. Esou en. Déi wëll, déi wëll eis Basis frecken. Locken an d'Waasser, wann et geet. Falsch Spill. Dass hie schwamme kann. Oder, oder goufen d'Pinguinen ze friessen? Dat hu mer scho probéiert, dat huet net all ze vill bruecht. Dach, dat huet Eeër bruecht. Ah ok, een huet Eeër erëm bäikrut well en d'Pinguinen an seng Nee, Höhle nee, bruet. déi goufe gedroppt. Ah ok, ok, ok. Wann een eppes freet am Gaming Café an dann erkläert einfach sou. Ech fannen dat ultra schiel dat se einfach eis Basis wollt do futti man. Jo, bon mir hunn net all ze vill verluer, just d'Farms. Ja, zum Gléck, zum Gléck net méi Saachen. Ech, hues du nach Feier? Ech fréieren. Äh, hues du Feier? Eng, eng Fakel! Mach Ja, eng ech, Fakel heihin! äh. Brenn eppes, schnell! Please! Schnell! I'm dying here! Jo, Junge. Mein Verfehl. Also, what the fuck. Aua. Äh. Ich bin tot. Jo, stinn, déi lieft awer, lafen awer nach duerch d'Géigend am Stream. Dout kënnt der net sinn. Also ech sinn elo dout. Ah, okay. Den de Rafter war stierwen, dann ass. Ende Gelände, da hu mer 31 Deeg ausgehalen. Oh, de Steven huet geschriwwen. Also, jo, ech wollt nämlech och dann elo eng Kéier drop agoen, ech hat jo gesot, ech soll elo mol schreiwen. Naja, wann een eppes freet am Gaming Café an dann erkläert an dann, nee, an am Erklären einfach sou geet während eppes erkläert. Wéi fillen sech da wuel? Wéi gesot, ech weess net ween s de bass. Wann, mat Absicht maachen ech sou Saachen net. Ech mengen ech hat och jo, datt ech um datt der Luxcon tatsächlech och mat Leit diskutéiert hunn, mat enger Fra, mat engem Framënsch, Fra oder Framënsch, keng Ahnung wéi de richtegen Term elo ass, scusi wann ech een op d'Féiss trëppelen soll. An do hunn ech tatsächlech och dann, wat ass et, op d'mannst eng 15 Minutte bis eng, ech mengen vläicht eng hallef Stonn iwwer e Problem diskutéiert, wou tatsächlech an deem Zäitpunkt war. An hatt war dat Eenzegt, wou mat mir diskutéiert hat. An ech hu kee Problem mat Leit ze schwätzen. Wéi gesot, wann, wann dat sollt geschi sinn, da sinn ech vläicht am Ongedanke fortgaangen oder ass iergendeen, wou mech vläicht geruff huet, dann entschëllegen ech mech. Mee awer wann ech um Gaming Café sinn, kann ech roueg mat mer schwätzen. Ech mengen, ech sinn dee Leschte, wou net mat de Leit schwätzt, oder Raph? An Diago. Diogo. Ma Diego draus, ech mengen, du gëss méi eens domadder. Di. Ech nennen dech nëmmen nach Di. Di. Hey, Mister Di. Oder ech mengen, mat mir kann ee awer schwätzen. Ech sinn jo de Leschte, wou mat deem net schwätze kann. Jo, Let's Play. Bass wierklech dee Leschten. Let's Player hei am Land. Ja, wéi gesot, ech hu kee Problem mat de Leit ze schwätzen do. Dat huet net esou funktionéiert wéi ech wollt. Wat wollts de dann man? Ech hu lo ëm déi 20 Fleesch hei an ëm déi 50 oder sou Biffelo Woll. Mee dat ass definitiv net dat wat ech wollt. Jo mee firwat firwat flitt dann den den Dee, den Grandmaster Dee, firwat firwat flitt hien dann duerch d'Géigend do? Well ech dout sinn, ech sinn e Geescht. Fucking Ghost. Ech kann näischt méi maachen. Ech muss waarden, datt hien iergendwéis, jo. Och an den Himmel kënnt. Nee, éischter net. Datt e mech rett, datt e mech vum, vum Doud erëm, Erléist. jo, erëmbréngt. Dat ass egal, et ass Vollmoun. Ech muss just waarm ginn. Ass, ass se net, ass se net waarm genuch? Wéi? En ass kee waarme Brudder. Du muss waarm ginn. Et war haut relativ waarm gewiescht, et hat eng Kéier gereent an huet ofgekillt, mee ass en awer net waarm genuch? Nee, definitiv net. Dat, dat war elo, soll e witzeg gewiescht sinn, jo. What the fuck, du hues wierklech alleguerten stierwe gelooss. Hu keng Afloss méi. Nee, du hues eng genau Erklärung am. Am Paper Mario gefrot. Bon, et sinn der nach puer iwwreg bliwwen, op jidde Fall. Wéi gesot, ech ka mech leider nemmi drun erënneren. Et deet mer leed, wann ech dech soll iergendwéi blesséiert hunn, dann entschëllegen ech mech. An ech sinn een, deen sech selten entschëllegt, bis guer net dowéinst. Wëssen dat, déi mech e bësse méi kennen. Et ass, et ass wierklech net gär geschitt, do ass och net gär gewollt gewiescht. Da war dann am, am, wéi, wéi sees de dat, am, am, an Ongedanken, oder? Seet een dat esou, an Ongedanken? Ech kräische gläich. Firwat stierfs de gläich? Nee, dat ass et net. Wat? Oh fuck. Fuck you. Verléier ech dat dat wat ech fonnt hunn? Wéi verléiers de dat wat s de fonnt hues? Ma ech, nee ech, ech hat dat, weess de sou déi déi Schachtel mat Gifs hunn ech eng fonnt. Ah nee nee. Ah ok. Ech konnt se nämlech net opmaachen. Virun der ech gestuerwe sinn. Dofir. Holy moly. Jo, also, jo ok, elo hues de e bësse méi genau erkläert, ass an der Rei. Jo, mee am Vlog, dat ass, do versich ech just ëmmer en passant e bësse sou matzekréie vun deem, vun deem Ganzen. Ech hu pro, pro Gaming Café, mengen ech, wou ech esou filmen, tëschent eng an zwou Stonnen Videoopnamen. An jo, du versichs schon just alleng am Déngen, am, soe mer et lo, um verschidde Saachen ze reduzéieren. An ech si verschidde Leit, wou ech dann tatsächlech och da geschwat hu, wou s deelweis och guer net gesäis. Ech mengen de Rioxa, gell Fred? Jo, mee ech war awer net dra gewiescht, ech hat mat der geschwat. Jo, entweder ass dann ze haart gewiescht, D'Blut war kack gewiescht, oder et war net interessant gewiescht, oder dat Thema hate mer schonn, oder ech weess, dass déi, dass déi Leit, wou dat eventuell kucken, dat net interesséiert. Dowéinst, do sinn ëmmer e puer Faktoren. Et ass ëmmer, wann s de eppes schneide muss an dann, jo, ech weess net, an de Vlogs, do, dat ass éischter esou een Walkthrough ass et. Dowéinst. Dat ass eben dann gewiescht an jo, wéi gesot, mir kënne roueg eng Kéier dann driwwer schwätzen. Ech weess tatsächlech wéi Paper Mario funktionéiert. Ech hunn och verschidde Let's Playe gesinn. Ech mengen de Blackstar mengt ech huet souguer een Let's Play driwwer gemaach, oder? Ka gutt sinn. Jo. Deen neie, jo. Ech hat och op engem op engem anere Kanal den alen Paper Mario gesinn. Ech weess awer net wéi dat war. Ech si mer relativ sécher den den Eric huet se all duerchgeholl. Jo, op op iergendengem hunn ech och Paper Mario gesinn do wéinst. All, mee awer méi wéi een. Ginn der awer méi wéi een. Et ginn der zwee. Nach méi wéi zwee, jo geet duer. Weess jo ni. Ass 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 nei dat Paper Mario ass dat mat deene Faarwen wou s du duerch d'Géigend muss geheien a mam Kartron ass dat deen? Kartron, what? Nee, net dat ech weess. Also heiansdo verstinn ech deng Witzer net. Muss ech éierlech zouginn. Ass jo neie Paper Mario erauskomm. Ass dat net wous dann och och mat Faarf da muss richteg drop maachen an och wou dann eben aner aner Fläche sinn amplaz Pabeier, dass eng Art Karton och nach deelweis ass? Jo, dovunner hunn ech héieren. Gesäis du wéi ech informéiert sinn, wéi ech dat weess. Sou um hallef wosst ech dat lo nach. Jo, komm, komm bei d'Lager, oder wëlls de ronderëm geeschtere fir d'Éiwegkeet? Ech ech siche grad no dem Stone of ech weess Komm net mol wat. hinner, ech ech wäschen dech zum dengem fucking Liewen. Ja. Ja, mee kuck mol, mee, mee kuck, Language. Diogo, sou kanns den Stream och an d'Längt zéien, dat weess de jo. Jo, mee esou hunn ech schonn, sinn ech mol op Säiten oder op Plaze gaangen, wou mir net waren, an ech weess Du wou weess, wat dass déi ass. net opgedeckt ginn, gell? Ech weess, mee ech muss mir dat verhalen. Egal, beweeg den Arsch hinner, komm. On, on my way, Chef, on my way. Ja, Diktator. Ech ginn dir gläich den Tatort. Du hues mäin Dick nach net gesinn, bis der am Tatort. Ah Mann, meng Saachen sinn op der anerer Säit vun der Welt. Mengt de Cyan elo tatsächlech de Paper Mario wou ropgeluede ginn ass an den éischten war hei ropgeluede ginn? Hat dir eng Kéier e Paper Mario ropgelueden oder eppes? Jo, dat war jo den de Speedrun, dee gouf jo iwwert den Kanal gemaach, wann ech mech net total ieren. Ech weess nämlech dass ech de Paper Mario op engem separaten, op engem anere Kanal hunn. Nee, Speedrun vun Paper Mario hunn ech ni gesinn. Ich liebe. Jo, anscheinend net. Jo, du fliss nach schéin duerch d'Géigend. Nee, elo mëttlerweil misst ech do sinn. Fuck! So mir hunn nach Kanéngcher. Ja, mir hunn nach Kanéngcher. So mir mir hunn Sticks iergendwous hei. Oh Mann, iergendwou, jo. Hues de den Monster ëmbruet Ja, kriss? ëm wat geet et an dem an ëm wat geet et an dem Spill? Just fir ze iwwerliewen oder wéi? Also de Yes. Wanter ass relativ lahm, am am Summer kéints de bësse méi maachen, wëll den Dee de Deeg méi laang sinn an hei an do a blablabla. Ähm, mee et geet halt ëm d'Iwwerliewen an an ëm d'Exploration. An du hues dat fett Monster gesinn, déi maachen der d'Iwwerliewe relativ schwéier. Ass dat Zimlech. an dem an dem Style Winter is coming oder wéi? Ja. Jo, jo. Ja. Allerdings Summer ass och kacke. Aus deem selwechte Grond wéisou et a Realitéit kacke ass. Gëtt fucking waarm, du kanns quasi nä wierklech, du kriss e Kaddo. Ech maachen alles fir dass mer nach den de Server net down down musse maachen an du kriss e Kaddo. Leck mer dach am Aarsch. Du hues dach virdrun, du waars den éischten haut deen e Kaddo kritt huet. Jo ech hunn déi och verdingt, net ewéi s du. Oh oh what? Holy moly, ech komme gläich eriwwer, mein Gott. Da komm. Ech sinn hei, ech sinn do. Mir so, mir so, mir sollten dann. Positiv! Ja. Wien hat dat virdrun zu mir gesot? Hm? De Raff weess, dat kënnt vum Häerzen. Du hues, du hues wet Goop gemaach. Schumms du dech net? Wat hunn ech gemaach? Eppes, eppes wat een net iesse kann. Giess, ja. Ech och méi spéit gemierkt. Nee mee maacht dir da lo all all Dënschdes ab wéivill Auer maacht dir dann dann Ab 8 probéiere mer all Dënschden. Das, das fir, huet fir de Moment nach keng Struktur, ähm, also keng, keng offiziell oder wéi och ëmmer. Ähm, mee jo, d'lescht Woch war mer och hei, dat, dat krus du awer mat. Du, du war mer ze 4 mengen ech. Ja, déi Woch virdrun war mer hei. Ja, war mer och. Mee dir spillt ëmmer dat doten, dat Spill do? Ja, nee, mat der Zäit wiesselen mer. Fir de Moment ass dat hei. Du kanns eben esou laang, also ech denken, soubal wéi mer stierwen, probéiere mer en anert Spill. Ech weess e coolt Spill wou ech spille kéint, dat ass mega, et gëtt bal net gespillt. Kee Also WoW. Super Mario Kart. Kee WoW. Et ass och kee WoW ass et. Wéi gesot, dat gëtt gëtt bal guer net gespillt. Oh, ja, Battle, wéi wéi war dat Battleground, Battlefield, nee, wéi heescht et? FIFA. Nee, Players Battleground Unknown oder nee, Player Unknown's Battleground, Du bass whatever. dann einfach op enger Du spawns op enger Plaz, du hues guer näischt an da muss de Bam zerklappen. Ah, das mein. Ah. Wouhier wëlls du wëssen, dass dat Minecraft ass? Oh, déi Sau hues de scho geheelt, wierklech? Du muss et einfach klappen. Wat hunn ech? Du hues du schon deng Sprëtz an den Arsch gestoch. Ja hunn ech. Hallo? Mee wéi gesot, Sian, wa wann um Gaming Café kënne mer roueg eng Kéier driwwer diskutéieren, ech hu kee Problem dermat. Minecraft, dat. Sian, 't ass eng Fal, looss dech net drëm an, laf fort. Minecraft. Oh. Minecraft misst een effektiv och eng Kéier am Hardcore-Modus eng Kéier sou probéieren. Stierwen all 5 Sekonnen. Dat ass, dat ass de Sënn. Mat oder ouni Mod? Hardcore-Modus ass de Sënn dervun, net ze stierwen. Ja. Ech probéiere mäin, mäi Stuff erëm sichen ze goen herno. Ech komme mat. Ah, hat der matkrut, dass ech meng dausendst Minecraft-Folleg eng Kéier lancéiert hat? Gratuléieren. Si. Krut Wéi ech gesot, effektiv net mat. Ech mengen de Cyan wëll dass mer Ultimativ Chicken Horse spillen. Ultimate, Ah! Ultimate. Kann ee man. Wat ass Ultimate Chicken, Ultimatives Chicken Pferd, wat ass dat dann? Deng Iwwersetzunge sinn net witzeg. Et ass e Pseudo-Plattformer, e pseudo-kompetitive Plattformer an du méchs komesch Plattformen an d'Welt fir deng Leit schäissen ze doen. Ah. Mee du fënns meng meng Iwwersetzungen net gutt? Go! Nee, nee, gutt, jo, ok, whatever, mee net witzeg. Komm Raff, komm! Eng Kéier Airwolf vum Engleschen op Franséischen. Ziel mer. A-Team. Knight Rider. Ok. Der. Genau, an déi heeschen Agent tout risque. Op Franséisch, jo. Jo, an Knight Rider ass K2000. An du fënns meng komesch dann? Wéi gesot, ech hunn net gesot, dass se komesch sinn, ech hu gesot, dass se net witzeg sinn. Dat ass genau de Géigendeel vu komesch. Retarded, wëlls du mer da soen? Dat soos du! Dat soos du! Mee kuck mol, du muss dech och selwer kënnen op d'Schëpp huelen, hm? Net nëmmen déi aner. Gratuléieren. Oh. Gratuléiers. Jo, du brauchs Mutt dofir. Hallo? Oh, ech wëll ni méi e Wanter hunn, gell. Ech haassen de Wanter am Moment grad. Dat ass dach sou blöd! Cyclops sinn am Fong mega rar, deen direkt ëmmer ëmmer am éischte Wanter ze begéinen, sollt net geschéien. Mir hunn en dräimol, dräimol hu mer gepackt bis an de Wanter, dräimol hunn mer e getraff, gell. Am éischten Wanter en plus. Ja. Wanter eriwwer. Zweemol hu mer e Gott sei Dank iwwerlieft. Nach 3 Deeg. Ech kucken mol dat dat ultimativ Chicken Host do. What the hell? Mee Haaptsaach mir hunn dofir Dénger geopfert. Beefes. Ja. Bëssen bëssen Upsi Daisy gaangen do. Pinguin wäre mir nach scheißegal, awer oh, Buffalos, dat deet Ja, wéi. ech hat halt geduecht se wär méi staark. By the way, géi net an de Süden, zumindest fir de Moment. Well do ass de Cyclops nach iergendwou Ah. an da lackels de en halt erëm erop, wann s de an de Süde gees. Wierklech, hues de esou laang, also esou wäit misste goen? Ja. Oh, dees mer esou richteg leed, Raff. Ech hunn iwwerlieft, dat ass d'Haaptsaach. Deet mer, dees mer awer leed. Wann ech déi Biller vun dem Chicken Horse do gesinn, dat gesäit bësse crazy aus. Oh, dat ass awer cool. Ech mengen, dat ass och de Sënn dovunner, dass et e bësse crazy soll sinn. Deen hu mer am Gameland gespillt, ne? Dat ass dat eent. Yes. Moie Steven, geet et Steven? Moie Steven, hallo Steven. Hallo. Nee, ech en huet en huet do geschreift. Mhm. Ja, ech ech hunn deng Minecraft haut erëm gesinn, cool. Ja. Mee weess wat ech komesch fannen? Mir hunn esou wéineg gutt lëtzebuergesch lëtzebuergeschsproocheg Youtubern an déi ginn einfach net promoted fannen ech. Oder wat häls wat häls du dovun Raff? Verschiddener vun hinne gi jo bei 11F promoted. Jo ech hu lo vu gudder geschwat an an dann nach eng Chamber nach emol Let's Player. Nee well well zum Beispill mir hei am Land ginn tatsächlech. Wierklech vu menger, ech huele mech ëmmer ëmmer raus aus der Rechnung, ech si just een Topert wou tatsächlech domu schwätzt a spillt oder Livestreams mécht dowéinst. De Bendikey mécht seng Saach gutt an hie mécht se mat Häerzblutt, well well wann der eleng scho kuckt wat wat déi awer och jo mat hunn ech awer och am Video gesot vum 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 Gaming Café gell, hat ech och do e bësse méi Ass méi drop agaangen, sinn ech bëssen drop agaangen mat dem Mario, nee dat ass net Super Mario, dat ass Mario Kart 8 Deluxe, wat en jo do op d'Been gestallt huet mam mat Déngen an do reegelméisseg Saachen op sengem Kanal erausgeheit. De Stevens Gaming Room respektiv Alpenmilch, wat hien och tatsächlech dann ëmmer erëm mécht an Indie-Saache spillt, zum Beispill wéi Inside, wou mega ass. Den. Ech muss der eppes soen, du hues schon méi Secrets fonnt wéi verschidden anere Leit déi dat gelet's playt hunn an du bass de véierte bei deem ech kucken an dowéinst an. Du hues net vill ze dinn anscheinend, he? Jo, gënns du mir dat elo net? Nee, dat ass ok. Oh wierklech? Tut mer leed! Tut mer leed, mäin Helm ass freck gaang. Pass op, déi si geféierlech. Ja, mee. Steven, Steven, komm eran! Steven, schnell! Du hues 115 Sekonnen! Ja, hues de. Oh, mir sinn tot! 100 Sekonnen. Tamara, komm eran! Wo ass den Touch Zone? Ech war nach net do, mengen ech. Ech weess guer net, wou deen ass. Autsch. 93 Sekonnen. Ech sinn ënnerwee. Tamara, méi schnell, allez! Stress mech net. Ech stressen dech net. Et ass nëmmen donkel, dovun ofgesinn. Shit. Wou bass du? Weess du, wou s du bass? Hat misst beim Lager sinn. Nee, et ass wierklech donkel. D'Lager ass wierklech ausgaangen. Schäiss Hänn do. Nee, nee, well. Wann s du dech aloggs, ass et ëmmer e bëssen hell ronderëm dech. Ah, de Steven kënnt och eran! Hie probéiert och! 63 Sekonnen, mir hunn nach eng Minutt! Kommt Jongen, bitte! Go! Everyone is dead! No! Steven läit un dir! Steven, go! Go! Loading! De Steven ass am Loading Screen! Nach 40 Sekonnen! No way! Jongen, awer elo mol éierlech, mir hunn awer verschidde gutt lëtzebuergesch Youtuber nach hei am Land, wou awer ze ze wéineg gekuckt ginn, oder? Ja. Oh, oh, Tamara! Nee, den Steven, pardon. Steven. Freck. Mir liewen! Äh, Steven, du muss eng Fakel umaachen. Soss. Stierfs de. Stierfs de. 17. Oh, cool. Dat heescht an zwou Wochen, plus minus. Oder? Ja, ja. Ja, zwou Wochen eppes Klenges. Fir de selwechten Dag wéi Fête de la Musique. Wëll mer gescheit sinn. Souwisou no Fête de la Musique hin ass jo awer kloer. Ja, dat ass jo en Hashtag Game Over. Ja, dat stëmmt. Na net ganz, na net ganz. So, just eng Fro, Wee leeft do duerch d'Géigend mat der Schëpp? Mat der Schëpp? Dat ka jo bal nëmmen den. Ah, den Alpenmilch. Ja, den Alpenmilch. Net, net an d'Donkelheet. Ah, ah. Et gesäit iergendwéi e bësse witzeg aus, gesäit dat. Kann net einfach stoe bleiwen op enger Plaz. Ah nee, do sinn jo Kreature sinn do. Oh, oh, hie gëtt ugegraff vun deene fucking Vëicher vum Sadness. Boah, et ass Dag, et ass Dag. Diogo, lies du erëm? Nee, ech nach net. Steven weess bestëmmt net wéi en dat mécht, oder? Oh. Nee, e kann, e kann et nëmme maache mat. Ja, mee de Steven gëtt vun der Sadness Monsteren do ugegraff. Elo stierft en och gläich. Ech gesi scho kommen. Oh nee! So, mee dem Steven säi Charakter gesäit bëssen aus wéi d'Vicky. Kennt der d'Vicky? Vicky und die wilden Déngen do. Nee, Vicky und die wilde Wikinger, nee, wéi war et? Vicky und die. Wikinger. Wikinger. Vicky und die Wikinger, ja. Hey Viking, hey. Hey Vicky, hey. Jo, e gesäit bëssen esou aus mat sengem Helm do wou en huet. Jo, dat hat den Raph och. Mäin Helm, ech hunn him en gemaach. Ja, by the way. Nee. Oh my God. Dat ass en plus en Terrorbeak, dat ass dee stäerkste vun deenen Aarschlächer. Tamara ass do, Tamara ass do. Ja Tamara, do si Monsteren. Ok, jäizen heescht ni eppes Guddes, dat hunn ech eraus. Oh fuck! Seriously? Oh Steven, du dees mer sou leed. Stierf einfach. Ma, ma, du kanns den Game en Enn maachen. Jo, en ass och gestuerwen. Jo, jo, mee firwat leefs de elo ganz Zäit duerch d'Géigend am Dag? Et ass näischt hannert dem hier, oder? Dach, déi, déi Shadow-Monsteren. Merci Steven. Bal net. Nee, déi erkenns de och nëmme wann s du selwer se gesäis, well soss hannert dir hier sinn. Sadness, was? Wou ass den Touchstone? Keng Ahnung. Komm mir kucken einfach elo mol all ob mer en Touchstone fannen. Ech hu kee fonnt. Mir hunn nach 100, 100 Minutten Zäit. Pff. Minuten. Sekonnen. Sekonnen. Ah, okay. Ech hu keen Touchstone fonnt, okay? Ech hunn d'Gefill, de Steven ass och gestuerwen. Mir sinn all gestuerwen. Mir sinn allen 3 gestuerwen, okay? Rescue failed. Wosst net wat maachen, wéi am richtege Liewen. Et lafe Schieter hannert der hier, ech wosst net wat maachen, gell? Sadness leeft hannert der Tier, ech weess net wat maachen. Dach, do giff eppes hëllefen, eng Kléng an esou. Eng Kléng fir Positiv Schieter. denken. Positiv denken. Mir hunn eis Bescht ginn. Mir hunn 34 Deeg ausgehalen, okay? Dat ass näischt, dat ass absolut lame. Seriö? Ech wëll dat Spill enk am Pussy-Modus spillen. Ech wëll mol eng Kéier bis an de Summer kommen. Ech wëll, ech wëll dee Bison net an der direkt am Ufank do, dee schäiss Elch-Dingens. Ah, all Wanter ass en do, all fucking Wanter. Mee kann een dat net maachen, dass een dann sech iergendwéi vergrueft oder ee Wall ronderëm sech mécht an dass keen da rakënnt? Nope. Zum Beispill. 13, 12, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, Doing! War schéin mat iech gespillt ze hunn. Waart, Moment. Ja. Merci, merci. Dat keng Page. Kommt, kommt, kommt emol erëm an den Discord, sammelt iech an dann kucke mer wat mer elo man. Eng Minecraft kéint ee jo spillen, dat kennt bis elo nach keen. Jo stëmmt, dat Spill soll jo mega cool sinn, dat ass jo grad eréischt aus dem Early Access erauskomm. Ah, ech hunn héieren, vue que dass et sou nei am Early Access ass, hunn ech scho meng dausendst Folg rausbruet, scho virun engem Mount, an den Alpenmilch huet schonn 3, 4 Formater gemaach mat mat den op der Basis vum 1.72 mengen ech, mat sou vill Mods schonn drop, sou nei ass et, wouh, jo jo. Mee ass net grad d'Spaass vun deem dote Spill ze stierwen, oder? Dat ass, dat ass effektiv de Profi-Modus. Net ze stierwen, jo. Okay. Jo, mee ären Discord ass awer relativ. Belieft, ja. Ja, ja, en ass zimmlech belieft. Ey cool, dat Spill Minecraft ass sou nei, dass der schon souguer een eegenen Channel dran hutt. Ma jo, war beléift direkt am Early Access, Leit wollten all spillen. Se hunn de Potenzial vum Spill erkannt. Do ass de Charlie, ass Charlie. Wien ass d'Charlie? Wou ass d'Charlie? D'Tamara kuckt grad eppes komesches. Nee, ech hat just beim Starfire gepillt. Ech wollt do spillen, ech hunn op Playstation 4, Video cool, Gaming Café Virtual, Rocket League, Fighting Corner, General, mee et huet awer kee WoW dran, wat soll dat? Hallo. Wat solle mer maachen, Raph? Maja, den Projet. De Projet. Wait, maan ech grad. Sekonn. Sekonn. De Projet vun deem heiten Déng ass jo einfach nëmmen zesumme Spiller ze spillen. Ganz easy. Ah? Ja. Schwätz schwätz lo vun deem Spill wou der lo gespillt hutt? Nee, de Projet allgemeng, deen vun den Dënschden. Genau, also einfach mir mir sëtzen eis all Dënschden dohinner a mir spillen. Et ass et ass open public an deem Sënn. Ja. Net net wierklech, well d'Leit mussen a menger Friends List sinn, fir datt ech se kann adden, well ech public Games haassen. Mee fir de Rescht. Open public, du hues eng aner Definitioun vun open public wéi ech, ech weess net firwat. An jo, dat heescht, mir kéinte lo soen, hei mir komm mir probéieren nach eng. Mir kéinten awer och soen, hei komm mir probéieren en anert Spill. Mä alles gutt, ech wëll nëmmen net wëssen wat fir een an ob ech et hunn. Hues de Minecraft? Nee. Voilà, da fält dat jo scho mol flaach. Hues de World of Warcraft? Nee. Hues de Starcraft? Hues de iergeppes mat Craft? Ech hu Craft the World. Nee, dat kenn ech net, dat gëtt et net. Ech hunn, ah kuck einfach meng Playlist, meng jo Gamelist. Da kucke mer deem seng Gamelist mol. All recently played games? Nee, all games. Wéi steet dat dann? All games. Filter games to. Frau Moderatorin, Okay. kanns du eng Kéier de Livestream posten? Posen? Posten. Posten. Dat heescht esou wéi deelen. Ja. Teilen op Däitsch. Wou soll ech en deelen? Op Facebook. Op Fabbook. Adressebuch. Mir hate réischt e Post um 8 gemaach. Seriö? Jo. Mee normalerweis wanns de Livestream mëss, egal wat s de mëss, du muss all 10 Minutten fir deng eege Saachen ëmmer Reklamm maachen. Nee. Net? Dat brauch kee Schwäin. An engem Livestream. Ech dat total professionell fonnt. Mir posten d'nächst Woch op Facebook, wa mer net grad zwou Minutte virdrun eppes gepost. Ok, ça va. Ech poste mer eng Stonn iwwer mäin Livestream ugeet. Also ech gesinn, ech gesinn hei, mir hunn alle, mir hunn alleguerten Terraria. Dat ass Minecraft fir Aarmer. Wéi wat wousst ech dat? Ech wousst dat e bëssen. Ech wousst dat schonn. Hei ouni Kack, ech si grad hei a menger Steam-Lëscht. Hutt iergend ee vun äerch, dat ass e gäilt Spill, ass et Dead by Daylight? Nee. Sekonn, ech hu 600 Spiller. D'Tamara wollt et sech ëmmer kafen, mee ass ni vill draus ginn. Ech hunn Dead by Daylight mat engem Kolleeg gespillt. Ne? Ech hunn gejaut deelweis. Boah, ech hunn Terraria ugefaangen, ne? Ech hunn gestart. Ah, okay. Vu Gesondheet. Merci. Nee, Dead by Daylight, dat ass e mega Spill ass et. Du, du leefs da just a kënns, Looss mech rou, looss mech rou, looss mech rou, nee, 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 nee. Genial ass dat. Voilà, dann, dann gi mer elo iwwer op Terraria. Wann bis de Spill bei mir iergendwéi sou opgeet. Ja. Ah, ech sollt vläicht aus dem anere Spill erausgoen. Ja, dat wäert sinn. Ja, et dauert nach e bësschen. Et ass Black Screen am Moment. Uff. Sou, denkt drunner, ech sinn den Obernoob hei. Vun deem schéinen Spill. Ah jo, solle mer sou e kleng Quiz maachen? Den Chat däerf och matmaachen. Wivill Spiller denkt der, dass ech a menger Steam-Bibliothéik hunn? 100. Ech ginn iech een Tipp. Ech hunn se ugeschmass a gespillt. 5. Ok, lo ginn ech beleidegt. Ah, lo ginn ech awer beleidegt. Ech hunn op d'mannst eng Kéier ugespillt. Dach, ech spillen eng Kéier umaach. Oh, 6. So. So mer 40. Ech hunn 100, dat ass scho vill. 20. 20 Oh, hei, Stéck geil, gesäis hei. de. Okay. Hei, kuck den. Wow, Steven! Steven! Steven, du, du bass de Man. 20 Stéck. You're the man, you're the man, you're the man. Ah, d'Sian hat 32 gesot. Wat? Nee, 72 hat e geschriwwen. Ja, pardon. Rout oder? Ja. Wat? Firwat kann ech Spill beitreten net maachen? Well et nach net online ass. Oh, Hu se méi Spiller? Na, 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 na. An do sinn déi meescht iergendwéi Browser Games, ausser elo Call of Duty, Modern Warfare 2 an déi Also, Terraria, Hardcore. Ey, ma basically, fir mech, ech arm, ech arme Sau, ech kenne mech domadder net aus. Ok, déiert. Ma einfach normal, net Hardcore. Du kanns Hardcore spillen eleng. Ass do iwwerhaapt en Sënn am Spill? Nee, ha? Dach, du hues verschidde Bossen, déi s de kille kanns. An? So Steven, eng, mol eng Fro, Wann s de bei Final Fantasy 7 201 Stonn hues, dat ass jo e Speedrun dann, oder? Dat ass e Speedrun mat 201 Stonn ass e Speedrun. Medium. Nee, vläicht small, ech ginn d'Jungen net eens. Ok, small. Yolo-Modus. Gëtt dach och esou een ähnlecht, wou s de op engem Planéit lands mat engem Schëff, wéi heescht dat da scho méi? Ah, deen hunn ech och. Edge of Space. Nee, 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 kee nee. laanscht ass. Star, Star, Star. Starbound. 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 Deen hunn ech och. Ech fannen. Eis Jan, déi Dons war zwar gutt, éischter e Walkthrough. Jo, dat kanns de sou nennen, dat ass éischter e Walkthrough gewiescht. Hallo! Hallo. Hallo! War dat keng wonnerbar äh. Fail Moment, Fail Moment, Overfail Moment. Also, vläicht e Speedrun. Ja, ja, Steven, mol, mol keng Level 100 ginn, mol keng Level. Das hier an, man, dee mam Walkthrough, dee war Ja, gutt. definitiv, das huet jo. Voilà, d'Spill ass do. Ich wollt mäin Charakter, mat deem ech schon 90 Stonnen gespillt hunn. Ei, kuck mal, déi si hat Minecraft, ei. Wat ass League? Wat, League kennen ech elo net, wat ass League? League of Leggings. League of Leggings? LOL! LOL! Wat? Nee, nee, ech nennen et sou, et heescht League of Legends. Breet, wéi ech gesinn. Samy, ech gesinn, wéi awer cool Terraria scho spillt am Startbildschierm. Also ech sinn dran, ech waarde se op d'Leit. Ween ass dat? Ech sinn do. Erakommen. Crimson Chaos. Hues du dir schon eng Holzarmer gemaach? Du hues, du hues, du hues en Charakter geholl, deen s schon has. Ja, Schumm dech, pardon. Diogo. Oh, Schumm dir sidd, dech. dir sidd besser als ech, also. Mecker net. Just well hie Pro-Spiller wëll sinn, dat ka jo net sinn. Ech si kee Pro. Hallo? Halt op mat deem Schäiss! Ech klenge Wicht! Ech hu guer keng Ahnung wéi dat Ass Spill de geet. Steven net méi do? Wéi de Steven net méi do? Wou? Mee mee Terraria kanns de awer och net op Steam. Ah, no se, ah. Wat machs du dann? Hues du erëm alles zou? Also bei Minecraft kennt ee wierklech, dat kennt bal jiddwereen an ech denken wann een et dann dee Moment géif spillen, dann direkt och selbst wéi Hardcore Modus. Jo voilà. Moment Cyan, du wëlls dass ech duerch d'Géigend lafen a jäizen wa Monsteren hannert mer hier sinn? Jo. Hues du dat net schon am Let's Play? Dowéinst! Dowéinst! Ah, jo. Et ass net sou schwéier, wann ech et normalerweis spillen. Den eenzege Problem deen ech oftmools hunn ass well ech, well mäi Gléck ongeféier sou gutt ass wéi an engem Kaartespill iergendeppes Gléckleches ze zéien, also net vorhanden. Tam, du bass gréng. Jo, mee ech si schonn, wéi gesot, dat heiten ass elo wierklech e Spoiler op meng, wat ass et, ech hunn opgeholl schonn schonn 1072, 73, 74, gell? Si schonn schonn souwäit vir am Ophuelen. Ech bauen eng Mauer ronderëm mäin Duerf. Do bass bass de awer elo spéit drun dat ze man. Jo, well ech mer nämlech Dorfbewohner erëm dohinner geplanzt hunn. Hunn ech mer geduet, spéitstens elo muss de eng Mauer ronderëm bauen, soss ginn se erëm frecken, wann s de mat Monsteren uspills. Wat ech och awer och maache säit neistem, mat Monsteren uspillen, just fir et ze bauen, hunn ech se ausgemaach, nach Wächter dohinner gebaut. An wéi kéint ech déi Folge genannt hunn? Also ech weess zuguer wéi s de zuguer Run and deng scream. Villager um Liewe behale kanns an nach e Verteideger kriss ouni dass de eng Mauer baue kanns. Muss. Du gees a Peaceful. Nee, eng Villager Farm. Wéi baus eng Villager Farm? Eng Villager Farm baus de andeems de einfach nëmmen, du brauchs zwee Zorten, ech nennen se brong Villager, déi sinn déijéineg déi der Moment, ech muss Mann, de dat Stream geet mir Musek déck op ausmachen, den well Nerv. dat Echo geet e bëssen duercherneen. Du muss zwee Villager, déi ech Sprong nennen, déi verkafen der normalerweis fir Iessen oder sou, wat s de uplanze kanns, kanns de Emeralds a sou antauschen. Ja. Wann s de zwee Ja. dovunner bei engem, bei enger Déngens fir, wéi heescht et scho méi, do einfach e Goart, wou einfach Iessen ass an du mëss si voll an du Ja. léiss se déi ganzen Zäit si sech géigesäiteg iessen an ech mengen et ass ab 8 oder 10 oder sou fänken se un klenger, kleng Villager spawnen ze loossen an no enger Zäit sinn déi grouss an da wann s du eng bestëmmten Unzuel hues kriss de kriss de déi Steegolem, nee Eisengolems an déi verteidegen da d'Villager. What? What? An du hues dann quasi egal wat s de der wëlls zouleen, kanns de der alles kafe ginn. Wann s du beispillsweis e Schäerfe 5 Schwäert wëlls siche ginn, da sammels de einfach bis de einfach e puer gutt der hues, déi fir relativ angemessene Preis der Schäerfe 5 Bicher verkafen an déi mëss de dann op däi Schwäert drop. Oh, riets. An sou Saachen, do hunn ech guer kee Problem. Do hunn ech jo eng Kéier meng World ausgebaut an jo, ech hunn iergendwéi e bëssen Diamante fonnt. Vill Diamanten. Jo. Dat ass elo de mannsten Problem gewiescht. Jo, well bei mir ass meeschtens de Problem Diamanten, well ech hunn op engem Server gespillt gehat, wou ech wierklech mat dem Minimum vum Minimum hu misse schaffen. Dat heescht du hues op all, wéi war dat scho méi? Wéi gläich. Dat ass okay. Wéi dat ass okay. Dat ass op all sou vill Bléck ass jo sou eng grouss Wahrscheinlechkeet vu Vorkommens, ne? Jo. Beispillsweis Diamanten. An do wor d'Vorkomme sou gemat, dass du all 500 Bléck een Diamond Vorkommen has. Fuck. Dat ass zwar, dat ass zwar An mies. d'Eisen an Gold a sou wor och nach och ëm sou en extrem relativ erofgesat. Also wann ech richteg an Erënnerung hunn, hues de während 500 Bléck hues du 20 Eisenvorkommen, wat net sou vill ass, well du hues normalerweis sou ech mengen 70 oder sou an 500 Bléck. An bei Gold has de och just 5 oder sou. An du hues, an ech hunn domadder mat villen anere missen eens ginn, wéi mer dann kéinten trotzdem et packen d'Spill duerchzespillen oder zumindest bis an Endméiglechkeet ze kommen, mat där Regelung. En plus hues de och nach méi all zwou, dräi Stonne wou s de muss eppes wéi Aussenposten oder sou halen, well aner Fraktioune géint dech kämpfe wëllen an déi anhuele wëllen. Dat heescht du hues wärend s du fir d'End sichs, wat all Woch reset gëtt, dat heescht du hues dann net éiweg Zäit fir d'End ze fannen, plus nach all zwou Stonne muss de deng Dénger verteidegen. Ela. Gudden Owend. Hallo. Ech kommen elo. Dat kléngt jo bal wéi. Ja, dat ass de Steven hei. Oh! Steven, wéi geet et? Jo, gutt, gutt, gutt. Äh, Terraria motivéiert mech méi, weess de. Dofir, ech joinen elo all Moment en installéiert just d'Spill nei. Ok. Raff, erklär mer wat mer maachen. Ech hunn nämlech kee Plang vun der Saach. Ja, bauen! Wat bauen? Iergendeppes! Dat ass wéi Minecraft. Du baus och iergendeppes, Haaptsaach du baus eppes. Du kanns och eng Festung zesummebauen, just du muss der d'Saachen natierlech bei de Monstere siche ginn. Wéi gesot, virun allem suerg dofir, dass de Bunker hues fir déi éischt Nuecht. Ja, mer d'Nuecht. Jo, d'Nuecht fällt gläich. Mee Steven, wéi s de festgestallt hues, ass grad däi Minecraft-Stream, wou mer grad iwwer Minecraft schwätzen. Jo, also du hues eng Fro gestallt an ech hunn der eng ausfierlech Erklärung ginn. Dat ass an der Rei, dat fannen ech och cool. Mee et sinn esou vill Saache bei Minecraft, wou ech dann net weess. An dann hunn ech, hues de dann iergendwéi e Spezialist, mir nennen elo keen Numm. Matching! Wéi, ech si kee Spezialist, ne? Vu wäitem. Jo, an da kënnt e mat Saachen, wou s de denks esou, ok, dat wosst ech zwar bis elo nach net esou. Mee dann ass dee Spezialist, wou da kënnt esou, dee raumt dann déi Lavaeemer fort mat senger Géisskan, da kënnt en, déi ass iergendwéi elo verschwonnen, keng Ahnung. Dat kënnt vir, ne? Kommen ech esou, hm, een hat déi Géisskan elo nach, da gees de extra zeréckspullen, esou zwou, dräi Minutten, Jo, ma sech huet e se doch ageluet mat mam Déngen. Ok, ech hat awer richteg gesinn. An da gees dann nach an de Kommentar schreiwen. Wat ech net beduet hunn, dass er dass nach Lava op aner Saach geluet huet. Ah jo, mee weess de, ech hunn ech hunn Hotkeys op menger Maus an ech hunn der fir d'Saache ganz schnell ze raumen. Vläicht hues de gemierkt, ech fléien iwwert meng Items an dann ass alles an der Truh. Jo. An do geschitt dat gäre ganz schnell. Ja, wéi dann muss déi Dier op Lëtz erakommen? Du mengs Kontrollklick? Nee, net de Kontroll, de Shift-Klick. Mat Kontroll duplizéieren ech meng Items, dat ass och scho geschitt. Okay. Ja, ja, duplizéieren? Mä léiwe Steven, du hues se net duplizéiert, du hues se ver-x-facht, hues de se. Jo, jo, e mécht mer direkt e ganzen zousätzleche Stack pro Klick, a vue que datt ech en Makro-Klick hunn, deen einfach nonstop klickt, Huet e mer esou, ech mengen ech drécken eng Sekonn un an dann klickt e mer eng 200 mol, weess de. Jo, en huet dat Inventar jo voll geklumpt. Hues du him elo eng Brausung ginn oder wéi? Yes. Eng wat hues du him ginn? Eng Brausung. Dem Max, Maxwell. Hallo, Terraria. Ey, ech kennen dat Spill net. Ech sinn hei déck um Verzweifelen sou. Ah, wat muss ech maachen? Schwätz mam Guide, dee seet alles wat s de maache muss. Ja, eigentlech schon. De Guide ass mega cool. Ah, Mann. Ja, mee kuck mol, du hues esou vill, esou vill verschidden Yay. Méiglechkeeten, zum Beispill, ähm, what the fuck? Okay, Wien huet hei e Pit of Death gebuddelt? Hallo! Wien eng Kéier do dra fält, stierft. Ech si mer etwa schonn a Minecraft, wou mer op eng op eng Stone Trap trëppelen an dann de ganze Buedem fort ass bis de an den Hopper erfäls. Nee, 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 mee awer ass Terraria net e bëssen u Minecraft inspiréiert? Ech huelen un. Et ass an deem Trend an der Zäit komm. Well du kanns quasi soen, Lego ass den Ufank gewiescht, dunn huet Minecraft huet dunn huet halt Minecraft halt dat bruecht. No Minecraft koum dee Moment koum dat komescht Zombie-Spill, ech weess lo grad net méi wéi dat heescht, ass schonn eng. Blockheads oder sou. Nee, mee et ass, Da gëtt gesäit nach scho Hot relativ Blocks. realistesch aus an du hues dann, du muss an de Stied eng Kéier kuerz Saache siche ginn, während Ah, Seven Days. Ja. Ja. Dat ass och Oh, cool. do ass e Stär, do ass e Stär! Mäin! Wat? Wann s de 3 Stäre sammels, kanns de der Mana vergréisseren an ufänke Magie ze benotzen. 3? Oh. Sinn der net 3? 3 klingt komesch. Mee jo, du hues Recht. Also zumindest vum Konzept hier hues de Recht. Zuel, Zuel weess ech net. Hei kenn ech mech e bësse méi aus wéi Don't Starve. Don't Starve, null. Deet Ja. mer leed, ech si sou blöd gestuerwen. Dat ass net Ja, schlëmm, mee mir bon, sinn. du bass virun onsichtbaren Hänn, laut dem Diogo sengem Screen, fortgelaf, während du erfruer bass. Ja, ja, also ech hat déi, déi Schieder, déi mer hannendru gelaf sinn. Ja, Zäit Wien, ass. wien, wien huet da Loscht, wien huet da Loscht Excalibur sichen ze goen? Excalibur, ja. Excalibur, Excalibur. Mee, mee eppes, eppes wat, wat, wat mech wierklech froen, a wou ech mer geduet hunn, firwat hunn se dat net éischter gemaach, Lego Worlds. Lego Worlds gesäit gutt aus, am Ufank war et jo relativ ruckeleg a verbuggt gewiescht. Lego Worlds? Ech kennen nëmme Lego Racer. Ja, dee war geil! Dee war richteg cool. Mee kuck mol, firwat ass Lego net domadder komm? Ech mengen, Lego war jo predestinéiert dofir, mee Minecraft war fir d'éischt do. Mee ech menge Minecraft ass domadden duerchkomm, well si hunn eng Method fonnt eng riseg Welt ze renderen déi op quasi all Computer leeft. An dat huet ganz vill ausgemeet ne. Et ass op Java, als eng Java App gelaf am Ufank. Jo, wat jo och vill Problemer bei verschidde Leit gemaach huet. Um Browser ass et jo gelaf sou, an dat ass ech mengen dat wat Minecraft esou cool gemeet huet. Du konns direkt eng riseg Welt, Lego Worlds, oh mäi Gott ech soen der ne. Bis haut, och mat deem leschten, mat der definitiver Editioun, Ja. du hues Momenter wou et ruckelt an e freet vill vun dengem Computer, well e vill méi Stécker muss do iergendwéi eenzel verschaffen an. Mee wéi ass et elo zum Beispill mat Terraria, mat deem Spill? Ass ass dat grad esou een esou ee Ressourcefriesser wéi Lego oder Minecraft? Wierklech Diogo? Sorry. Ass an d'Lach gefall. Ja, ech wëllt eppes ausprobéieren. Dir steet komesch do. Mee ass d'Lach net riit oder wou hues de se eng Richtung gedréckt? Ech hunn eng Richtung gedréckt. Ok, du bass domm. Ja, hallo! Und tschüss. Wéi oft hunn ech gesot, ech sinn nach Ufänger? Seriö? Wow, wou hues du deen da fonnt? Do wollt jo onbedingt een e Pit of Death bauen. Wat hues du fonnt? Also. Aggro! Ja, Tamara, Tamara ass net ganz user-friendly. Ei. Du spills, du spills kooperativ Spiller, wéi wann se kompetitiv wieren. Ähm, ja, okay. Nee, dat ass eng Ligen. Ach, du bass Oh, schief. wat? Naja, Äh, ech soen ech nëmmen, stierwen. ech hat aus Langweil eng Kéier, hunn ech Gears of War an 3 Stonnen duerchgespillt. Zw déi éischt zwee Deeler. Du hues dëst Haus ageriicht, dass mer e Guide kënne. Du hues dat ganzt Haus esou ageriicht, wéi et dir am beschte passt. Hu mer hei, hu mer hei Pärchenproblemer, ja? Seraph, dat ass wéi am richtege Liewen esou. Hm, dat steet gutt do. Nee, dat steet net gutt. Bass du sécher? Bass du sécher? Jo, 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 steet gutt, steet gutt do. Perfekt, perfekt. Hm? Wat ass et? Ech hunn och a Minecraft hunn ech e Pit of Death gemaach a menger Stream-Welt. Ja. Wieso misst ëmmer jiddweree mir alles nomachen? Wéi, nee, ech wëll vun hei uewen aus eng Plattform man, wou ech easy kann Zombies ofschéissen. Dat ass net dat, wat ech gemengt hunn. Ech schwätze vum, vum, vum Let's Play. Ah. Nee, Mäi nee, Pit Mom of Death. Moment, mäi Pit of Death ass schonn déi lescht Woch gebaut ginn. Mäi Pit of Death ass mat mir entstanen. Mat oder ouni Pit? Ja, ouni Pit. Awer just Death. Hat de Pit da Just- gehollef just oder Death. war et just de Pit? Nee, nee, de Pit war mäin Noper, deen ass méi spéit komm. Oh mein gosh. Ja. Wéi gesot, bei mir fäls de, do ass kee Bedrock méi do. Et fäls direkt erof. Du Du gëtt mengs, näischt du fäls opzerafen. aus der Welt raus? Ja. Och, och am, ähm, wat ass et, am, am Creative. So, Admilch, wéi lang, ähm, wéi lang hues du scho kee Minecraft méi gespillt? Ähm, Minecraft, Terraria. Minecraft? Terraria, pardon. Ähm, boah, ech weess et net wierklech. Ech man et ab und zu rëm un, wann ech rëm Loscht hunn an. Shit! War wahrscheinlech lo net esou gutt geduet, oder? Ech komme lues a lues hannert den Sënn. Boah, dat ass just fir ze farmen praktesch. Mir mussen oppassen wann d'Aen kommen, dann ass déi heite Method net méi sécher. Ok. Jo, déi fléien da rop. Da musse Do mer musse mer e och. bësse méi zoubunkeren. Ok. Samy, kanns du eppes net bei Minecraft maachen wéi dat doten? Mir kënnen den Hardcore-Modus am Minecraft maachen. Dat wär interessant. Ech, ech wär derbäi zuguer. Kuck lo, kuck lo ganz gutt, kuck lo ganz gutt wat ech maachen. Kuckt ganz gutt. Tschüssi. Well ech weess nämlech, ech wäert héchstwahrscheinlech déi éischt zwou, dräi Stonnen näischt maachen, ausser ënnen, ënnen ze sinn an ze buddele fir Diamanten. Ah, fir direkt safe Rüstung. Jo, well dat ass jo wat ee souwisou meeschtens am Ufank mécht. Gees als éischt mol rof, gees der puer e bëssen Eisen sichen. Ma dann suergen ech fir Proviant, well soss verhongers de schnell. Ech weess, dat ass den Haaptproblem. Dofir, also et muss ee schonn seng Aufgaben opdeelen, wann een op Hardcore spillt. Jo, well ech hunn et och schonn eng Kéier solo gemaat, da hat ech mer, hat ech Chance gehat, da hat ech eng Chicken Farm, relativ fréi konnten eng Chicken Farm maachen. Jo. Kann ee mer hei eng Dier maachen? Ech hu lo keen Accès op de Workbench. Wéi hues keen Accès op de Workbench? En ass aus der Range raus. Oh nee! Okay, waart, jo. Oh, do kënnt en an. Minutt. Oh, et gëtt souguer scho rëm hell, oder sinn ech dat elo falsch? Ass scho e Ech bësse méi mengt hell. gëtt méi hell, jo. Oh. Oh, pass op! Du solls keng Holzpfeiler an d'Mauer schéissen. Wien huet d'An agelueden? Ech mengen deen huet sech selwer agelueden. Herrlech. Mate, du hues grad deng Aaxt rausgeschmass. Ja ech weess. Wéi kanns du eng Aaxt duerch eng Wand geheien? Dat geet! Du benotz d'Pickaxe fir d'Maueren, net d'Aaxt. Ah! Dat ass komesch, mee jo. Because of reasons. Dat ass Holz. Ja, an. Ech menge wierklech, dass et, wann een ze 4 Mann géif spillen. Wéi war dat mat den Stären? Do hat ech schonn eng Idee. Do hat ech schonn eng Idee. Sorry. Wéi eng Idee hues de dann? Oh, d'Dier ass grouss op, gell? Ma dass et wierklech ass, dass zwee Leit sech drëm këmmeren am Ufank e bëssen ze iessen, een fir scho well eng Schutz fir baussen halt, dass net direkt Zombien an alles sech drëm këmmeren. Muss et An grouss ginn oder kleng? Et muss genuch sinn, fir dass de all deng Truhe kanns opbewahren, déi s de brauchs. Du hues mäi Let's Play net gesinn, soss häss dat elo net gesot. Ech wëlls och net wëssen, wéi vill dat bei mär sinn. Gell Steven, ech hunn ee klengt Lagerhaus. Jo, haha, ech hunn eng besser Léisung, merci. Well et ass nämlech, wou ech an deem engem Modus gespillt hunn, do hat ech 26 Doppeltruhe voll nëmme mat Melounen. What? Dat bréngt et. Jo, also ganz Melounen, net Stécker. Jo, jo. A vun den aneren Zorten och jeeweils de Maximum wat een kunnt maachen, Heuballen och am Déngens 26 Doppelkëschte voll, fir wann ech iergendwann e Villager-Duerf fannen, dat ech dann dohinner ginn, ok, hm, wat hues de sou Schéines, oh, gutt Präisser fir fir Melounen ëmzewiesselen, ok, Moment, ech ginn eng Kéier kuerz zréck, ech huelen eng Ender Chest och nach mat, déi maan ech dann och nach voll. Da klaken ech déi dohinner, alles mat Melounen a sou rageklaakt, an dann traden, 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 traden. A wann ech herno nees zréck ginn, hunn ech zwou, dräi Doppelkëschte voll Emerald Bléck. Jo, nee ech hunn do och, ech mengen kanns de Steven froen, mäi Lagerhaus ass relativ grouss. Jo, jo. Jo. Wat déi mannst Leit net wëssen, d'Leit gesinn da just ebe mir aktuell 3 Etagë bei verschiddener, fir Steen eng komplett Etage, respektiv zwou Etagë wou dann normal Steng sinn a bësse méi special Steng eng Etage driwwer an dann ënne wierklech nëmmen och Steen, dann nëmme Clean Stone, nëmmen de Clean Stone zesummegesat als Zillen an dat geet bis ganz erof. Dann hunn ech déi eng Säit nëmmen Holz, dann hunn ech déi eng Säit Liewensmëttelen, dann hunn ech eng wou nëmmen Äerd ass an dann hunn ech eng wou sou Mischpoke ass an dann hunn ech och en automatesche Brenner an dat geet bis ganz erof. Ech hunn och ugefaangen, ech mengen déi Folgen déi kommen elo iergendwann eng Kéier, mat Enderchesten ze schaffen, dass ech och tatsächlech wann ech eppes wëll einfach draschmäissen an dann op eng aner Säit ka raushuelen. Wéi gesot, Plaz kann ech maachen. Dës Leit déi bauen een ME-System, ech verstinn dat net, dat ass esou onspektakulär. Gell? A wéngem System? Dag. Oder? Oh fuck, oh fuck, oh fuck, oh fuck. D'Verbindung schneit e bëssen, ech verstinn dech net ganz gutt. Nee, mee fir däin ME-System do ze bauen, dat dauert jo éiweg an een Dag dauert dat. Ah, den ME-System. Am Fong, du brauchs vill Material, wat relativ deier ass oder schwéier ass hierzestellen, wat s net direkt esou fënns. Mee wann s du bis um gaange bass, wat am Moment bei mir de Fall ass, Ech hunn den MI-System, du hues jo haut gekuckt, ne? An Diamant etc pp wou s du gemaach has. Voilà, genau. Also den MI-Controller ass ee Stéck a lo kënnt den Terminal, da kommen den MI-Drives an do kommen dann Festplatten dran. An jo, mee ech mengen ech hunn dann innerhalb vun 5 Folgen dat Ganzt gemeet. Seriö? Ech hu mäin MI-System, dee leeft nach am Moment. Dat ass ja cool. Ech hunn Ja. net geduecht, dass et esou schnell Ech hu sou geet. eng Stonn opgeholl, mee ech hunn awer gutt geschafft lo tëschent där Folg déi haut komm ass an déi déi lo muer rauskënnt hunn ech gutt geschafft dotëschent fir mech. Ech hu vill un de Planze geschafft fir d'Material. Jo, well eppes wat ech wat ech relativ domm fannen, ech mengen dat has de awer och scho bei dir selwer gesot, dass de aus denge wat 9 Diamanten blablabla kee ganzen Diamant kanns zesummesetzen. Dat ass am Modpack decidéiert ginn, nämmlech wéi ech mat menger normaler Pickaxe am Ufank guer näischt konnt ufänken. Dat ass decidéiert ginn vun deem deen de Modpack gemeet huet. Jo, mä dat ass e bësse kack, well du muss jo awer och schonn tatsächlech en Opwand maachen, awer e risegen Opwand, just eleng fir déi Planzen ze kréien. Nee, normalerweis geet et och. Wéi s de gemierkt hues, all déi aner Rezepter sinn dran, et ass just Diamant wou en decidéiert huet erauszehuelen. An ech kenne mech net genuch aus fir elo an de Mod-Konfiguratioun eranzegoen an dat ëmzestellen. Dat ass mer e bëssen ze komesch. Do muss de wierklech schonn am Java-Code schaffen an. Nee, an do, ech weess net, wann Leit soen, jo mee et ass awer net an der Rei, wann s de eben dann eben 9 där Stéck do hëls, gell, an dofir dann aus dem. Ass komplett legit. Jo. Wéi gesot, du hues jo ugebaut, am Normale giff et jo funktionéieren. Et funktionéiert elo just do net, well si et ebe programméiert hunn, well bei den anere funktionéiert och dowéinst. Ech mengen, jo, et ass just schued fir d'Achievement do, fir däin Erfolg do kriss de dat dann net. Ah, jo, dat weess ech net, wat do ass, mee ech mengen, dat ass nach eppes anescht. Ech mengen, ech muss esou vill Diamante gläichzäiteg hunn. Ja, okay. Esou an eng Kéier an dann erkennt en et. Oh, et ass iergend en Verkeefer am Haus, oder wéi? Ja, en Sprengstoffverkeefer oder sou eppes. Nice. Wat hues du? Obwuel, ech brénge mech meeschtens selwer ëm. Hahaha. Wéi, du bréngs dech selwer ëm, hä? Mam Verkeefer? Hei kanns de heiansdo verschidde Buedemschichten lockeren an da fale Saachen vu uewen erof. Stell der mol vir wéi Gravel, nëmmen vill méi déidlech. Jo, Gravel ka schon déidlech sinn op wéi enger Déift a wéi erof kënnt. Also wann e vun erop, vu uewen erof kënnt, dann erstécks de jo dran. Mee hei ass et en, du kanns einfach mol e Brocken an d'Schnëss kréien, deen dech an eng Kéier ëmbréngt. Fäerdeg. Ok. Jo, et ginn och Falen an den Dungeons, dofir muss een oppassen. Oh fuck. Huet een eng Pressure Plate? Ech sinn dout. Amen. Woo! Fuck! Ja, ähm, an dein... Ech hunn eng Pressure Plate fonnt. Ah, hues eng... Bass du drop gelant? Ja. Okay. Ah ja, an ähm, mäi léiwe Steven. Genial ass en. Den Insight wous de mëss mat dem klenge Bouf do à la Limbo. Ah, cool dass et dir gefällt. Wéi gesot ass den de véierte Let's Play dovunner wou ech kucken. Nee et ass dat ass eppes aneschters an du fënns bei wäitem méi Secrets wéi déi aner Leit. Keng Ahnung wéis du et mëss mee du fënns se deelweis. De Gronk huet se net fonnt allegueren. Ech hunn se och net all fonnt. Seriö? Leider net. Nee nee ech hunn se net all. Well wann s de mech alleguer fënns. Ah, Tisch hues scho fäerdeg ge-Let's Played, oder? Et ass just nach eng Folg, déi kënnt muer. Ah, okay, well wann s de nämlech just nach eng se alleguer kréien, dann gëtt et en zweeten Ending, deen ech ka fannen. Well jo, et gëtt een zweeten Ending. Moment. Ech weess wou deen drun ass, ne? Ech weess, dat ass deen am Maisfeld. Jo. Dat ass deen. Well dann hues du nämlech herno ee komplett aneren Enn, well wat jo awer doraus kënnt herno, ech wëll net ze vill verroden, wou ech déi éischt Kéier gesinn hunn. Ech kennen de absolute Schluss net. Dat ass zimlech Mindfuck, da stells de op eemol alles a Fro. Ah jo. Also, What the hell? Entweder der Trapp oder. Wéi oh. der Trapp, hä? Excalibur. Wéi bass du schon doënnen? Äh, Thomas doënnen. Ah, oh, ech muss Gas. Ei, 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 du mol eng Rüstung hunn. Du gëtt e riesege Schacht fir erof. Gi einfach mol do erof. Ja, nee. An der Mëtt vum Haus. Ech kucken eng Kéier Sideway, well ech gesinn, do ass en aneren, deen doënne schafft. Nee, ech war am gaangen, mee. Wien ass den Isaac? Ja, vläit eng Idee, wa mer all an engem Team sinn. Äh, ween Team ass et? Gring. Gring. Natierlech ass et gring. Ech hat, ech hat Ropes. Oh nee, hei ass de Corruption. Wéi gesot, däi Moderat am Off gefält mer. Gring ass ëmmer eng schéi Faarf. Hä? Mëss du? Domadden stierwe mer net méi. Jo. Ech si gescheit. Hues du e Krop? E Krop? Wat? Ah. Kropemann! Oh. Den, wéi nennt een dat? Den, sou eng Tiroler, ne? What? What? Ech sinn iwwerfuerdert, sorry. A mat deem kanns dech immens schnell esou e Seel erop an erof zéien. Ah, äh, nee. Ech kucke grad. Wou ass déi Schäiss? Ech dat Dinges gemaach hunn. Dat ass awer guer keng Werbung dat doten. VGLU, dat ass awer guer keng Werbung ass dat elo? Ah, nenn et Clantech. What the hell? Clantech, sou wéi TL. Sou wéi TL. Ah, gitt och elo mat mat Kaart duerch d'Géigend fueren a schéisst Iech mat Stären a mat Pilzen of. Ech schéissen dech geschwënn of. Also Jongen, et huet mer Spaass gemaach, mee ech muss elo menger Sucht nogoen. Moment. Au. D'Tür riicht elo goen. Wien hänkt hei Freedefeier op? Kuck séier. Wat iech ewech! Wat mëss du? Hal op! Ech weess net méi wéi dat geet fir ze maachen. Verdammt. Mat däin Inventory op. Also, ech danken Äech fir dee schéine klengen Nowend, wou mer do haten, wou ech e bësse mat Äech gepotert hunn. Majo, si och. Oh, wann s nach iergendwelch Froen oder sou hues, na, d'Milch an ech kënne se héchstwahrscheinlech beäntweren, wann et normal Vanilla Minecraft ass. Jo, jo, wahrscheinlech, wahrscheinlech. Wéi gesot, mir hunn vill Minecraft-Experten an ech si keen dovunner. Naja, ech si keen Expert, just ech hu mech schonn eng Kéier hannendru gesat an hu mer all d'Informatiounen, déi een fir, fir relativ interessant Saachen ze maachen. Ah shit, Wisou? Raff, wéi fënns de déi déi Dingens fir d'Passerelle ze maachen? Ech weess net wéi ech dat dann elo nach soll nennen. Minecraft ass T slash Gamemode eent dat wichtegst. Dee Steen hei stéiert, gell? Ech huelen deen aus dem Wee. Also Jongen, Ech sinn definitiv fort an dann vläicht da bis nächst Kéier dann. Ja, bis Tschüss nächsten mäi Dënschden. léiwen Alpenmilch, mäi léiche, mäi léiwen Cyan, mäi léiwen Master D, Raff an Stëmm aus dem Off. Master D, Raff, ok. Nee, Master D an d'Stëmm aus dem Off. Ah, ok. Oh. Ass e weg? Yep. Ah, Yay. Mierkt een. Okay. D'Seel ass bis net, net ganz erofgaangen. Okay, ja. Ja, ech hunn net genuch Seel fir dat ze maachen. Sorry, jo, hu ech mer dat och erwaart ouni mol ze checken. Häss sollte froen. Ja, ja, ech weess. Ech hätt dat bestëmmt positiv beäntwert oder sou. Ah, bass du positiv gelaunt, ja? Wee wollt eng Pressure Plate? Also d'Pressure Plate hat ech just gemengt fir wann een erof geet, da gesäit een d'Falen. Wann s de d'Pressure Plate an der Hand hues, da gesäis de déi roude Stréch wou de Ah Kabel jo, duerch geet. richteg. Ass Ech décken praktesch. Cheater. Ass keen Cheat, ass Survival. Dat ass jo net esou wéi wann s de extra Accessoires giss kréie fir déi Saachen ze gesinn. By the way. Mäi Männchen ass happy. Dir hutt wierklech vill deen heite Spill gesucht. Sou. Nee nee guer net am Fong ne. Ja de Raph an den Tamara awer schon. Woohoo! Hun dat Spill mega gär. Ja ech weess dat. Dat ass ultra berouegend. Ooh. Ech wëll eppes Dommes maachen, mee ech traue mech net. Pass a Brand stellen. Maach et net. Ooh, Schinnen, oh Suen, Suen um Buedem. Wien huet de Gold do verluer? War et net. War et net. Äh, das, das keen Don't Starve. Du stierfs net nëmme well däischter. Okay, ech hunn näischt gesot. Gesäis de Raph, hues de mech awer elo zum Terraria spille bruecht. Jo. Dat si keng Dynamit. Ech weess net vu wat s de schwätz. Ech awer. Wien huet déi Fakel hei sou schlecht plazéiert, dass ech meng Luut net kann gesinn? Raff, please. Okay, ich hab's gefunden. Jetzt ist er allerdings weg. Has has de iergendeppes fonnt bei deem? Nee, ech hunn net erofgaang. Okay. Ech wollt net. Ech hat Angscht. Pff. Wou war et? Ech wëll dohinner. Ech hunn zur Fakel higestalt, ech wollt och dohinner. Okay. Raff is go! Muss nach kucke vu wéi wat eis also bei bei de bei Don't Starve war et einfach nëmmen datt mer mol iwwerliewen a ganz ganz vläicht Saache fannen. Ech denken Nee, Don't Starve war einfach déi Saach mat deem Monster gell, dat se all Wanter do ass, dat kann jo net si gell. Jo dat soll ultra rar sinn an da kënnt se wierklech all Kéier deen ass. Mir hunn en all Kéiers elo gehat. Bon, déi eng Kéier war en net schlëmm, dës Kéier war en mëttelméisseg, mee déi éischt Kéier war e komplett onerwaartet, jo alles weg. Jo, ech hätt dat awer an de Knarren, dat en géif nach eng Kéier kommen. Riets, gell? Gutt, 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 dass ech lénks ginn. Ech weess iergendwas géint déi lénks, rechts, rechts Schwäch maachen. Ech kéint eppes déck Dommes soen. Wéi? Nee, nee, schon net. Mir sinn hei public. Geet net. Pass op, ech kicken dech. Ja, genau dowéinst. Hallo? Wéi war dat mat Videogames with der Lu soll kannerfrëndlech an esou sinn? Mee elo à propos kannerfrëndlech an esou. Et ass mëttlerweil esou, dat ech souguer Leit vu mengem Environnement, vun der Aarbecht an Co. Héieren hunn, dat se iergendwann bei eis laanscht giffe komme mat hiren Kanner, respektiv mat hiren Jugendlecher. Hëllef! Ok, an dann? Ech fannen dat nëmme positiv am Sënn vun, mir si scho bei aner Leit ukomm, ausser déi, déi mir all Weekend do hunn. Jo, dee Kontakt krut mer och duerch dech, dee Lanarama-Déngen. Wat hu mer? Deen Lanarama-Zieps. Lama? Dat ass duerch eng Bekannte vun dir komm, wann ech mech net komplett ieren. What? Ween dann? Wéi? Mega iergendeppes Praga Megi oder sou. Aha. Du oder den Tom Steffen? Wéi heescht et? Dat ass e Meedche, gell? Jo. Ech mengen ech weess. Megi iergendeppes Praga. Memedia. Jo genau. Ja ech weess. Ech hunn der schonn oft gezielt wien et ass. Äh ok, wien ass et? Dat ass de Blivia seng Schwëster. Ah, dofir Braga, okay. Also un sech ass et net duerch mech, mee éischter duerch d'Livia. Jep. Dohier. Ech sinn e bësse lost, ech weess net genau wat ech man. Ech weess dat ech en Tunnel maachen zu dengem Pick of Death. Ech wosst dass se iergendwou wier, mee ech wosst net wou. Wat wier? Wou wier? Eng Trap. Eng Trap? It's a trap! Do si ganz Leit iwwerhaapt drin, oder? Benotzt den Cheat. Ah jo. Lo wosst ech schon net méi wat wat ech virun gesot hunn. Den Cheat. Huel eng Pressure Plate. Chip chip. Ah mit Chip. Chip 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 chip. Hutt Dir da schon en neien Spill probéiert vun hinnen, deen wéi Terraria ausgesäit, just méi Space? Edge of Space? Oh, ech weess net wéi et heescht. Mir haten, also mir haten deen, deen am, ech hunn en net éierlech gesot. Hues du e scho gespillt? Nee. Ma d'Saach ass déi, ech si bei Terraria ni grouss grouss erakomm. Ech maan hei einfach Buedem aplaz Dirt, ne? Vu mir aus. Wou bass du? Ah, mee dat ass duerch en NPC dee ronderëm buddelt. Nee! Ah, bass, bass du ënnert dem Isaac do? Nee, och net. Also, wéi mengs de ënnert den Isaac? Hie mécht gra, hie baut Steng of. Awer net grad wéineg. Ech man einfach alles. Ech Du man hues alles wat der grad um Wee ass, einfach well s net weess wat man. Ja, mee ech sinn um gaangen schichteweiss erof ze goen. Weess de zum dem Lach ouni Enn sinn ech ugaangen weider ze buddelen. Ja, sou niewendrunner, fir dass de, fir dat, sou eng Art Träpplek, dass de erof kanns goen, ganz, ganz relax. Also mir brauche mo Ja, voilà, ech si bei dech hei. Salut. Fir Salut. dass mer weider, fir dass mer weiderkommen an dem A mir sinn an engem Wüstebiom. D'Waasser ass orange ginn. Seriö? Ech mengen wann Den ass den direkt lénks. Ech mengen wann den Diogo fäerdeg ass, huet hien herno Isaac am Terraria nogebaut. Oh, wéi léif, den Alpenbilch hëlleft mer. Ma jo, da buddele mer an eng Richtung. Ech hunn dat léiwer wéi riicht erof. Ech sinn oft gestuerwe sou. Ja, ech hunn et léiwer sou. Dat kënnt wuel vun der Minecraft-Paranoia bestëmmt. Mee. A Minecraft hunn ech manner Problem, ech weess wéi ech mech opfänke kann oder sou Saachen. Jo, mee dat ass sou de Klassiker. Merde, ech si gestuerwen, sou well ech mech direkt erofgebuddelt hunn an da koum dunn e Lach, deen ech net gesinn hunn. Oh, pass op, pass op, do kënnt Waasser vu uewen erof. Pass op, deen heite Steen ass geféierlech, deen reagéiert op Schwerkraft. Dat ass Sandsteen, souwäit ech Do gesinn. kann, jo genau, do kann uewen eppes sinn, wat eis eroffält an eis ëmbréngt. Oh, do, do ass en Zombie! Schéissen se of. Oh, Feierfeiler am Waasser sinn net top, ne? Benotz Elektro. Ah! Ja, sécher. So. Ah, macht das kee Zelda. Äh, ja. Ja, obwuel do d'Elektrofeiler nach net mol eng grouss Reichweit hunn. Ech hat eng Kéier eng Schnéimaschinn fonnt, oder eng Schnéikurelmaschinn oder sou eppes, déi konnt Kurele schéissen. An Terraria? Ja. Oh, nach en Zombie. Ah jo, dat ass doch vum, vum Event. Ah, ech hunn déi einfach an engem Chest fonnt, an engem sou Äis-Chest. Okay. Ech hunn hannert eis zougemaach. Äis, äh, Schnéi fënns de iwwerall. Dat heescht Munitioun méi wéi genuch. Ja, soss ass et mega schwaach. Ja, mee bon. Naja, verschidde Leit hunn sech eng Kéier aus Langweil gemaach. 500 Spiller, déi näischt aneres ausser Schneebäll hunn, musse géint e Boss ukommen. Jo, du hues mega vill där Videoen, dat ass mega witzeg. Chill! Den Dësch kann näischt derfir. Ah. Wat ass elo erëm geschitt? Wien ass gestuerwen? Also, ech wëll näischt soen, mee wann dat heiten däin Stuff wär, wär scho riwwer. Raff, hal op mat deem Schäiss! Hei do ënnen ass Luucht, solle mer probéieren an déi Richtung ze Jo, goen? ja, ja. Sou ongeféier ass och d'Idee, dat mär esou eng schéin Träpplek do maachen. Gëtt et esou eppes wéi e Schwamm fir d'Waasser opzesaugen? Jo, mee dee kriss de réischt ganz zum Schluss. Schluss. 50 Aangler Quests am Duerchschnëtt oder sou. Gëtt et awer esou eppes wéi Questen hei an esou? Aangelen, jo. Okay. Gold. Wat ass do ënnen? Do flitt eppes Riseges. Dat ass en Tem. Temme! Temme, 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 Temme! Oh, do ass eng. Kannst du Terraria nees komplett rette wann s du erofhäls an dann an en relativ klengt Becke Waasser? Oder stierfs du trotzdem? Nee, du kanns dech retten. Also just sou e klenge Baseng wéi ech do lo grad gesinn, also dee ganz Zwee klengen. Bléck breet. Net sou wéi a Minecraft, wann just ee Block déif ass, dann stierfs de trotzdem. Ah, dat war Sand, deen ass op dech gefall, ne? Do ass erëm een erofgefall. Oje. Wou si meng Fakelen? Hei. Oh, mir hunn eng Statue fonnt. Ja! Ähm. Just laanscht d'Waasser gefall. Dat ass eng witzeg Statue. Medusa. Oh oh, geh fort. You're dead. Wat sinn dat? Ah okay, jo dat ass de Wüstebiom, stëmmt. Enterleien. Ups, déi sinn ze staark. Et ass grad en Zombie déi déi Kabelbunn erofgelaf. Ja, hunn ech. Ähm, ee Moment, ech sinn op enger Pressure Plate, dat ass net gutt. Oh. Ech sinn op enger Pressure Plate. Géi fort. Autsch. Hä? Ah gutt, ech mengen du hues du hues et zerstéiert. Wat hunn ech zerstéiert? Ass gutt, ech mengen du hues d'Fal zerstéiert. Klenge Gnom huet den Zoug futti gemaach. Hues gesi wat do ënne lauert? Ja, du mengs do ënnen lénks, ne? Ja, ja. Déi Ameisen, Löwen, Schwarmen do. Läufer an wat ass dat anert? Mee do ass Ja. e schéine Lustre, also déi wëll ech looten. Du wëlls eng Loot looten? Ja. Ja. Ah. Firwat wëlls de eng Loot looten? Äh, Deko. Fir de Confort. Fir Weil dass en, du happy bass. weil en dat kann. Na, im Spill musst du der selwer ein Ziel setzen, soss. Excalibur war näischt. Excalibur. Wat ass dat dann? Excalibur. E shiny Item, dee vill ze staark ass, fir dass du je an de Patte kriss. Si ass net sou aggro. Si fléift mam Neuling. Soss spillt en ni méi mat där. Dat ass ok, ech hunn en Alpenmilch. I hate you. Kee Kolleg. Ah, ech maan dach nëmmen de Geck. An du weess et ho genau. Natierlech weess ech dat. Mee du weess schonn, ech veräppelen dech nëmmen. Natierlech. Natierlech. Ween, ween hëlt mech da schonn seriö? Oh, 't ass nach, 't ass nach Zäit, ech hu muer keng Uni. Merci. Sinn awer aner Leit, déi muss schaffen. Ah, dat mengs de. Awer dovun ofgesinn, et ass nach net Mëtternuecht, also kann een nach weider feieren. So dat dem Tamara. Ah, du Pussy. Sorry, et ass mer schlecht gëtt wann ech midd sinn. Hei, ech gesinn hei, hu genau deng Pressure Plate do, like fucking. Soulaang et keng mat TNT ass. Nee, déi, déi si ganz selten hei. Déi si bei engem Risekoup Gold. Ja, déi si beim Risekoup Gold, mee dofir, jo, du stierfs Wéi einfach. kënns de net dohinner? Kann awer just nach Kaboom! Also ech hat bal keng Munitioun méi fir déi Flare Gun, mee ech hunn nei erfonnt. Ech mengen hei ass ee gestuerwen, kinnt dat sinn? Wann e Grafsteen do ass, du kanns souguer den Numm liesen. Do ass en Totem deen engem e Feil geschoss huet, ne? Jo, dat war da wuel ech. Oder d'Tamara, d'Tamara gouf geschoss. Ech hunn hei nach der Lüsteren. Tem. Wëlls de se? Ah, spréng se einfach mat. Pardon, et war en Chandelier. Ah jo, cool. Ah, nee, eraus. E klenge Yeti-Monster. No way! Wat, kee grousse Yeti-Monster? Nee. Ok, wann ech dat richteg gesi sinn ech beim Dungeon. This isn't good. GG, well played. Verdammt. Gestuerwen, well s am Waasser hänke bliwwe bass. Jo, waart bis déi nächst kënnt wou ech gestuerwe sinn. Déi war och domm. Du stierfs ze oft. Ah, merci, seet en erfahrene Mënsch zu deen, deen grad haut déi éischt Kéier e bëssi méi laang spillt. Naja, bei mir kanns de och erwaarden, dass ech e random Douden hunn a Minecraft. Och wann ech gutt aus, also bal d'Spill auswenneg kennen. Bei dir? Bescht Festtag, best Festgang. Ah jo. Grappling Hooks sinn am Fong mega gutt. Ech hunn der och scho puer. Ech sinn a Feiler. Wéi? Ah nee, mam Diogo. Wat hunn ech? Jo, ech gesinn du hues nach Feiler, well ech hu keng méi. Feiler si besser. Kacke. Pfeiler! Jo, Kaktusschwert wär lo praktesch wéinst sengem Range, mee hei ass. Ma ech ginn herno duerch. Ah Moment, nee, ech kommen. Ah! Wéi, kuck mech, ech si cool, well ech eng Recall Potion hunn. Ech kéint déi Plaz sabotéieren. Nee, war et net. Ech si esou schéin umgaangen. Well do ass e ganzen Tank voller Waasser, dee kéint ee briechen. An dann bei den. An dann eroflafe loossen. Ween ass evil? Alpemilch. Wisou? Hien ass den Evil Knievel an Persoun. The fuck ass en Evil Knievel? Oh, ass den Power? Ech weess wat en Evil Knievel ass, mee wat wat mengs de domadder? Böse. En ass böse. Merci. Ech hunn Nee, nach. lo éierlech. Ech hätt nämlech missen d'Waasser befreien fir rauszekommen. Ja. Ech man eis hei sou Wee. An ech kann e Cthulhu sammelen. What? Schonn? Hä? Wéi? Ech hunn ech hunn elo e Schatz drin. Oh, Merd. Okay, flott. War dat bei dir? Oder war dat dobaussen? Dat war dobaussen. Nee. Oh! Oh, wéi geil! Hui! An hui! Mach ech en Hermes Boots fonnt. Ech fann dat cool. Du muss drop drécken, da kanns du och an esou enger. Ah, du bass am Waasser. Ja, ech gi mol e bëssen rof. Mol kucken, wéi wäit se hei rofgebuddelt hunn. Net net esou wéi. Wéi, du bass scho bei Lava, holy moly. Diogo, du muss lues man, soss flitzt déi iergendwann nach aus dem Minecart raus. Seriö, geet dat? Ech denken, dass de rausfléie kanns, mee dann ass och natierlech keng Schinn méi do. Da flitzt de einfach aus der Schinn raus. Nee, du bleifs hannen stoen. What? Nee. Nee. Ech probéieren nach eng Kéier. Sou. Hei ass esou e Pit, wou rëm riicht erof gebuddelt ginn ass. Kann ech deem vertrauen? Nee. Nee. No der Äisgéigend. Dat ass mäin, deen ass net esou déif. Ass Ausser et ass deem, ausser et ass dee vum, vum Excalibur. Sinn zwou Fakelen do erop. Also de Wee ass beliicht erof. Ja, okay, nee. Maach dech mol mat dat gringt Team, wann s de wëlls. Weess wéi dat geet? Ech kucken hei. Escape an dann hues de däin. Voilà. Jo, ech mengen du bass dat. Ech nach och net, ech kritt dat grad net op meng. Oh Gott, oh Ech Gott. menge schonn, well déi aner Richtung ass net beliicht. Dat ka ganz gutt maachen, dach, dat. Nee, war net safe. Esou déif. Ah. Hallo! Ech waarden och nach soss nach op dee Moment wou ech stierwen. Wat ass dat do? Do ass eppes. Ech mengen ech bauen Hütte fir d'Leit déi hei squatte ronderëm d'Haus. Squatte mat der Gang. Oh schued. Schued? Ech benotzen dat Wuert awer gären. Squatten? Ja. Sinn ech sinn ech dobäi? Kanns du et jo benotzen. Ja, ja. Dat ass esou, dat ass duerch d'Dreck gezunn, do, weess de. Oh, fuck. Fuck, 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 fuck. Fuck, tot. Fuckety fuck fuck. Fuck, fuck. Wéi war dat mat kannerfrëndlech? War jo frëndlech. Weess wat Fuck. weess wat Kanner hautdesdaags soen? Vill méi schlëmm Saachen. Nee. Jo, vill méi schlëmm Saachen. Dat ass nach eppes eppes Feines, wann s de nach sou féck dech ans Knéi. Hm. Dat ass scho bal blöd, dass déi scho mat sou engem Langage schonn am éischten, zweete Schouljoer kommen. Jo. Jo Alter, voll korrekt. Gold Ore oder Gold Gold? Ech hunn d'Spanne fonnt an ech si mer net sécher ob ech. Ech tendéieren éischter op nee. Se si komesch Geräischer dobausse so. Kléngt wéi wann ech en Hond giff geschluecht ginn. Okay. Fir Trapen ze man hunn ech einfach Wood Plattform an ech setzen se an der Diagonal, ne? Genau. An da schléiss mam Hummer drop. Ah, mam Hummer, dat feelt, ok. Merci. Dadadadada. Ech sinn en Idiot. Why, Raff? Ech hunn net opgepasst. Ah. Mënz oder? Goodbye, my lover. Goodbye, my friend. Faggot. Ech hunn e Päiperlek geschloen. Wat hues net geschloen? Nee, ech hunn e Päiperlek geschloen. Ech wollt dat net. Du Böser. Ja. Du mieser kleiner Drecksack. Deet mer wierklech leed. Du asoziales. Lo geet duer. Du has Recht, fir ee Mana Stär bäizekréien, muss de 3 Stären op. Ass et 3? Jop, et ass 3. Ech hu mer grad Mana ginn. Oho. mech rette kommen? Äh, wou bass de? 1200 Meter Féiss vu mir fort. Äh, hopp. Ech wëll näischt soen, mee du, du verlaangs vill vun eis. Wat brauchs de? Eng Recall Potion. Ech hu vill Gold dobäi, déi ech kéint, kéint verléieren, wann ech stierwen. Okay. Ech misst mer e puer Seeler man als éischt. Fir erëm erop ze kommen. Ech kommen ni méi erop. Ja, dofir wëll ech net mat erof, dann hänken ech mat dohennen. Bréng zwou Potions mat. Wéi mécht ee Ropes? Nee, dat ass gutt, bleif einfach do wous de bass. Ech fannen eng Léisung. Okay. Vläicht fannen ech e Spigel oder sou. De Stuff deen ech sammelen ass ech verluer, das ist mein Geld. I will find you and save you. See my money. Yes, Wat? of course. Wat? Hi. Wat? Wéi kënns du net? Ja. Ma dann äh, kannst du Bréif vun eis kommen. Hola! Bréng Stuff mat, mir kënnen onse besser Saache man. Zeder wat? Wéi zwee? Ah. Ech net gesinn. Ech giff keng sou Waffe man. Also ech. Ja, Pickaxe, äh, Gold misst besser si wéi Hues du Tungsten. grad e Päiperlek ëmbruecht? Ja. Hunn ech dat elo wierklech gesinn? Nee. Well déi. Dat ass eng Illusioun. Erwëscht, jo. Ech weess net wouvunner de schwätz. Fro den, ähm. Fro de Guide, ne? Genau. Wéi heescht den iwwerhaapt? De Maxwell, wouerscheinlech. Ja, de Maxwell, wéi ass sou en Staff? Du gees op de Wecker! Planz emol Beem hei, ech man eppes fir d'Natur. Ja, wann deen een schon d'Päiperleken ëmbréngt, du kanns en aneren Beem planzen. Bon, dat geet duer. Wéi mëss de en e Kaktusschwäert? E wat fir Schwäert? Kaktusschwäert, dat wat d'Tamara virdrun hat. Ja, ma du brauchs Kaktus. Du ass d'Wüst längs Lénks vun a eis. riets. Riets och? Also lénk, lénks ass méi no. Ech hunn dach grad gesot, dass ech se giff sichen. Hatt lauschtert net no. Nee, ech sinn anscheinend ze lues. Ech weess éierlech gesot net wat besser ass. Ich seh ein Auge. Hues mir och eng? Achso, elo op eemol. Wéivill brauchs de? Äh, kuck wéi eng méi Pickaxe Power huet. Wat ass méi? Gold, okay. Oh, merci. Den, ja. den Diogo, den Diogo coming all ähm, aus, aus Land. Vläicht kanns de nach eng man. Tungsten an eng Gold. Jo ech hunn zwar e Päckchen Tungsten, ech kéint zwar och Saache man. Wow, alleguerten nei versammelt. Gratuléieren. Nein. Ech ginn op Magic. Nach een iergendeppes? Eng Séchel soll sinn. Hunn meng Arrows gedroppt oder wat? Wéi mécht ee Flaming Arrow? Ah mat deenen, oder? Brauch ee Pfeiler? Ech maache méi meng grad. Ah, hey. Freck. Aus Cobweb kann een och iergendengem Armor maachen. Ass de Guide. Boun. Wéi kritt ee Boun, weess dat een? Boun? Wéi eng Skeletter? Nëmmen am Dungeon, ne? Wéi bastelt een e Jojo? Wéi fënns de? Nee, du kanns ee mat Cobweb a mat Holz maachen. Also, Dat wee ass wëll eng e cool Mining Waff. Helm? Wéi? Wie wëll nach e Mining Helm? Kann nach ee kafen. Streamer. Gouf mer een. Hei iech. Äh, hei, gëff mer de Mining Helm, du kriss de Jojo. Wow! Wéi cool! Wat wollts du denn? De Mining Helm. Dee mécht Loot. An dat ass am Moment nach déi besser Oh, ech hat Defense. mol net gemierkt, dass ech déi hat. Ja, d'Tamara huet der grad op dech geschmass. Ja, do ass se. Woo! De Jojo ass cool, jo. Oh, dat ass sou cool fir Géigner zréck ze drécken. Rieseschwanz! Ui, den Hues muss dru gleewen, deet mer leed, mee ui! What the fuck? Du sees du gees op Magie, Tamara. Ist mir egal. Miau, ich kacken an de Gaart. Miau. Wéi mëss de dat mat de Sonn, mat dem Sonn, mat de Stären fir de Mana? Ma du gees ja no bei d'Crafting Station. Okay. An dann? Tamara op Magie geet, da kréien, da ginn ech dem Tamara meng Stären. Sou, wie wëll, wie wëll nach en Jojo? Kann ech nach ee maachen? Nee, ech kucken. Wow, déi cool, hues de scho Magie? Yes! Wat war dat fir een? Wat hues de gemaach? Wëlls de da meng Stären? Wanns du se net brauchs. Ma et ass net derwäert dass jidderee Magie huet direkt. Jo, also zumools zumools am Ufank hei. Also ech hunn och Magie elo gemaach. Also 3 Stären hunn ech geholl. Well ech hunn der nach zwee. Krut se net, Jonge krut se all. Wéi ech krut se all. Gëff gëff dem Tamara se. Ausser du. Nëmm déi blo. Nëmm nëmm déi giel och am Moment nach. Just net am Dag ginn, da verschwannen se nämlech. Tamara? Nee, fuck! Ah! Ech wollt se ginn! Wow. Dat ass egal. Krus ech där amplaz. Natierlech hätt ech den ufänken. Ah mäi Gott, laf e bësse ronderëm, fënns schon. Sou, wéi ass dat mam Cactus? Hutt der, hutt der mëttlerweil Cactus-Sachen? net. Ja. Nee, natierlech net. Ja. Waart. Ech hat do eppes. Moment. Kaktus, Kaktus. Hues du Hermesboot? Yes! Oh. Da komm, mir huelen de Stär. Oh, do sinn nach zwee Stären. Ech hat awer Kak-, ah, do. Kaktus, 22. Am Fong, ech mengen, jo, mat, maja, mat deene kanns du jo schonn eppes craften. Vue dass ech d'Hermesboots hunn, ech ameséiere mech einfach e bëssen ronderëm ze lafen. Bleif fort! Kaktustisch, Kaktusschwert. De Jojo ass super. Ich hab ein kleiner grüner Kaktus. Auf meinem dummen Balkon. Holleri. Hollero, hollera. Und wenn ein böser wischt. What? Ja dach, et geet sou weider. Und wenn ein böser wischt, iergendwéi Was eppes. Ungezogenes sticht, dann Ja. nehme ich meinen Kaktus und der Er sticht, sticht. sticht, sticht. Gesäis de? Jo, et ass ok. Si ass ni sou wäit komm. Oh Raff, dat war Septième an der Musik, fann ech gelift. Ja. Et war am Museksbuch dran, mä dann has du awer e coole Proff, dass dir dat wierklech gekuckt huet. Ja, mir hunn dat. Ah, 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 ech wëll net stierwen, net vun dommen Aarm. Ech hunn eng Recall Potion, eng Lesser. Ah nee, du bass wäit fort. Leadbar, Granaten, déi huet näischt héieren. Ech hu Gold. En ass 700 Feet vu mär ewech. Also et war eng Schatztruh déi ech opgemaach hunn. Oh, hei ass esou en Ameiselach. Jo, ähm, don't. Ja, ja, ech mengen dohinne si mer op deem gefall beim Buddelen. Mee ech hu gesinn, dass se elo sou Saache gemeet hunn wéi dass se d'Wieder kann änneren, dass se Sandstuerm kann opzéien. Jo jo voilà, aus dem Sandstuerm kriss de mega fancy Stuff, mee déi sinn relativ staark Mid-Game Géigner déi eis alleguerte giffe killen wa mer net virbereet sinn. Also elo souwisou, elo giff ech giff ech näischt an där Richtung erausfuerderen, loosse mer mol sou soen. Sinn och Blizzarden an sou Zeenen. Jo, déi sinn bësse manner interessant. Hunn se och gutt Stuff. Déi komesch Ice Giants kënnen déi Ice Cores droppen. Mee ech weess net ob dat nëmmen am Hard Mode ass. Op alle Fall dat ass souguer nach bis bis quasi ganz zum Schluss eng vun deene beschten Armors. Majo dann. Yes! Mä dann bauen of. Wéi mengs de dass ech déi komesch Emeralds an esou weider schonn hätt? Déi Lächer maan mech verréckt, ech stopfen déi zou elo. Wéivill wéivill Juwelendinger brauch ee? 15 ok ech reservéiere mer den Emerald wann ech kritt. Okay. Mä has net genuch ähm, Saphire fonnt? Wieso net? Okay. It's a lack of dedication I sense from you. An da laacht heen, wéi wann dat witzeg wier, wéi wa mer net wäertvoll Ressourcen. Du hast recht mein Junge, mach weiter so. Kennen se jo nach ëmmer siche goen. Ma dat sees du. Wat ass wann se dono stierwen? Naja. Kuckt kuckt keen wéi heescht et Steven Universe? Ech krut oft empfohlen, dass du déi Cartoon Network Sendung ne? Jo genau. Mat deem komeschen jo. Dat ass elo am Fong also net net fir ze soen dir sollt et kucken, mee och d'Gems hu Gefiller. Okay. Ja, deet mer leed, Chalner. Ech soen ni méi eppes. Ech hunn et scho relativ oft gesot. Ech bin total mat Léien. Gi wech, gi wech, gi wech, gi wech. Bass Presi, du muss dat soen. Ech muss léien? Okay. All, all Politiker muss dat, mécht dat. Also ech hu genuch Saphir an Amethyst. Saphir. Wat sees de Tamara? Maja da kanns du jo Grapple fir dech a fir en anere maachen. Fuck! Ech hu grad 117 Liewe verluer. 120. Duerch enke Fale, gell? Ech ka vu Gléck schwätzen, dass ech voll Liewe war. Ech weess net wat maachen. Nee, keng Loscht. Sou, an elo hunn ech 140 Liewen. An e Boomerang. Oh, wierklech? Nice. Wéi? Ech hunn net genuch Kaktus geholl. Hei, komm hei. Ech hu Kaktus. Rietsklick! Rietsklick! Jo, Rietsklick, jo. Mat 5 Stéck misst duergoen. Du hues der 12 kritt. Ok, super. Dankeschön. Gerne. Do ass en. Wat? Den heiten? Ah, de Kaktusschwert. Ok, also Diego, wéi eng Froen hues du zum Spill, déi mer da kënne beäntwerte fir dass de eens gëss? Wat maache mer grad? Dat war schonn déi éischt. Wat ass den Zil vun der Saach? Mir hunn ons fir ons opzerüsten fir den Dungeon kënnen ze maachen. Net net den Dungeon, als éischt den Bosser. Als éischt Bosser maache mer, genau. Dat heescht du muss e bëssen ronderëm buddele goen. Wat An am brauch. bescht am beschten net eleng wéi d'Ha. Wat brauchs de un Stoffer, also u Materialien? Metall, alles wat Metall ass ass gutt. Gold? Ech si mer net, ech sinn net méi am Bild wat dat héchste Metall ass wat mer am Moment kënne maachen. Ech mengen et ass Platin. Nee Platin ass equivalent zu Gold. Dat kënne mer eréischt maache wann den Dungeon gemaach ass, nee? Okay. Mee wéi schaff Ech een dat bastelen dann eng Arena scho mol nieft Haus. Jo voilà, also Diogo du kanns dem Admin och dobäi hëllefen. Ok, eng Arena maachen. Also einfach eng Plaz wou mer easy kënnen hin an hier sprangen an gutt auswäichen. Jo. Aus Holz. Ja. Jo am beschten. Aus, aus, ja. Aus Plattformen. Okay. Ah nee, ech bauen et net lo beim Haus, ech bauen et niewendrun oder sou. Oder lénks a riets vum Haus. Sammel, sammel einfach alles dat wat den alten Milchwinder gären hätt. Da bass du e bëssen den Ja, aber ja, ech sinn Kurier. Meedchen, Meedchen vum Dingscht. Ja, ech sinn de Kurier. Also Holz, mir brauchen Holz. Ma komm mol hei. Péckt en sou en, en Arsenal vun Holz aus. Ah, verdammt. Well am Fong, kuck, ech bauen d'Arena ëmmer sou, dat heescht ech bauen einfach sou Plattformen. An dann eben erëm eng Plattform driwwer op enger Héicht wou mer dann driwwer sprange kënnen, weess de. Okay. Dat heescht sou iwwert de Kapp einfach sou. Ech do genau dat selwecht wéi ech ëmmer. Wat keeft? Näischt. Also ech hunn dat elo vun engem aneren deen ech nogekuckt hunn, deen dat spillt. An ech hunn déi Idee Dat ass relativ. natierlech jee nodeem wéi ee Boss de fights, wéils de li aner Saach, keng Ahnung. Elo virun allem Multipurpose. fléiend Monstere si praktesch se. Jo. Boah, ech sinn dann Holz hacken. So, ähm, wéi war dat virdrunner? Äh, vu wegen äh, Feierpfeiler a Waasser. Dat geet net. Geet. Also et geet, mee du hues nëmmen nach en normale Pfeileffekt. Ja, bestëmmt. Oder? Ech meng schon, ne? Wahrscheinlech, ja. Ech hunn se éischter verschwent, well ech hat normal Feiler bei mir. Ah, also, das sind net, das giffen se extrem vill kaschten. Ja. Allez, Lava, Lavo. Sinn ëmmer erëm erstaunt, wéi schrecklech deen Hannergrond ass. Wéi een Hannergrond? Äh, deen am Overworld, also uewen. Déi Biergergéigend, wou mer hunn, ass schrecklech. Ah, ass dach ok, komm. Ech hat eppes Besseres am Paint gemeet, ne? Really? Ah. It's good to be bad. How bad can I be? Ähm, ech. Ech misst theoretesch fléie kënne fir hei weider ze kommen. Fir. Oh putain. Wat heescht Happy Era? Ah, dat sinn d'Sonneblummen. Wieso Do brennen ass jo sou eng d'Fliedermäuse? Mechanik dran, ne? Wat s de méi sou Deko an sou Saache mëss, wat der Menschen méi frou am Haus. Äh, net ganz. Also den Happiness ass wierklech nëmme vun den vun de Sonneblummen. Mee si keng Buffs do, déi. Versch et si verschidde Buffs do. Et sinn de Well Fed Buff, wann s de eppes giess hues, dann den At Home vu Feier, den Heart Lantern vun den Heart Lanterns an dann ebe sämtlech Potions, déi Effekter hunn. Ja. A verschidde Buffen, déi speziell Effekter hunn. Ah, das ist Corruption. Mit Corruption kann man doch wirklich etwas Gescheites machen, oder? Du kannst Marble mit enger Copper picken. Oh, the more you know. Dat huet bësse wéi gedoen an Oh, ech sinn dout. Sorry. Nee, ech sinn net wéinst dir gestuerwen. Na, dann gi mer mol éiwer zréck. Hello. Gëtt hei och esou e Monster deen dech opfriesse wëll wanns ze vill Holz hacks? Äh, wanns de an den Dungeon gees, jo. Hey Raum, wo ist deine Erfahrungen? Mat wat? Mat denger Magie? Tja. Wie war dat Hochmut an so weiter? Du bist eng flott Form. Du méchs awer och ee komescht Geräisch oder sou. Hallo? Wat spréngt denn dat? Nein. Ech drécken op d'Knäppchen. Ech hu grad däin Hunneg geklaut. Dat ass ok, ech muss Plaz man. Hien huet däin Hunneg geholl. Deng Happiness geet elo erof. Well ech schwätz kee Kabes. Ech si bei den Staff nach. Demon? Der misst doch do sinn. GG. Chill. Hues du nach Silk oder sou irgendwo? Ah nee, das ist okay, das ist okay. Ech misst mal en Dinge maache kënnen. Wou mécht een déi? Ah do, ech hunn schon dir verwiesselt. Ma ech ma mein Männer Dinge. Uh. Uh. Bist du Grappler? Jo. Ja, dee cool. Nimm eng Faarf. Ech hunn nach blo, giel a rosa. D'Tamara huet nach blo, giel a rosa. Sekonn. Blo. Tamara, Tamara schwätz eng Kéier. Hallo? Ja. Hei ass e bloen. Ah dee cool. Whee! Merci! Rosa. Ok, ginn ech nach eens mat deem. Dat ass en Single Déngen, dat heescht dat ass méi schwéier. Mee dat heescht ech ka lo rofgoen, wëll ech elo mäi Mining Helmet an den domme Grapple fir erëm rop ze kommen. Ech sollt mech vläicht eidel man. Ja, ma, ma deng Blos mol eidel, fir dass du aus dem Haus gees. Ech haassen dech. Dat ass net wouer, dat weess de. Ech weess. Just fir dech ze nerven. Äh, was? Alpenmilch. Hei kuck, an deem Genre gesäit dat aus. Sou man ech dat. Hei du hues do en e Grappa. Riets vun der. Wat ass e Grappa? Dat? Okay. Have fun. Oh, dat ass vill Holz. Dankeschön. Gären. Ech hu mech amuséiert vun hei bis Honolulu Holz ofzehacken. Vun hei bis Honolulu wat? Holz ze hacken. Okay. Dat ass och nach iergendwou an enger Këscht Holz. Oh. Van Duerwen. I don't give a shit. Ech kommen net erop. Oh, oh. Nö, nö. Ouni mech. Oh, géi zréck an d'Haus am beschten. D'Zombië kënnen Dieren opman, just dass der et wësst. Sinn dat Crimson? Nee. Ah, voilà. Jojo, jojo. Jojo. Dach, déi ginn eens. Oh, ech hu keng Pfeiler méi. Oh. Huet se grad sou schéngt dergéint ze schützen. Cactus Power. Wow! Ech wëll. Wat wëll wow? Legolas! Legolas on the way! Okay. How bad can I be? Wien ass Gimli? Voilà, profitéieren vun der Arena scho mol. Fréien, dass dat praktesch. Gesondheet. Merci. Ah. Gesondheet. Merci. Den Jojo klaut meng Mana. Wéi ech klauen deng Voilà, Mana? hei ass de Jojo Cheat. Allez, rop, rop, yeah! Oh, do steet ja een. Et zitt näischt of. Ech fann dat cool. Wéi kënnt dat, dass déi Géigner awer elo schonn do sinn? Äh, dat ass einfach random. Also den de Blood Moon kann einfach opgoen. Dat ass zoufälleg. Ech hätt geduecht et misst een e Minimum u Liewen hunn bevir dass dat geschitt. Ja, ka sinn, dass dat zesummegezielt gëtt. Dat heescht, wat méi Spiller do sinn, wat et méi wahrscheinlech ass, dass et kënnt. Ja, ja, d'Chance ass jo vill méi héich, dass mer déi iwwerliewen. Ja, ja. Verdammt. Ah. Wéi frou sidd der mat äre Grapples? Uh, nice. Bass du och do? Ah. Ma, wëll du gesot hues. Autsch. Ech stierwen. Hat méi hues du den äh, Moonlord schon enke gemaach? Wat leeft? Hues du de Moonlord schon enke gemaach? Nee, seet mer näischt. Okay. Ass dat e Boss? Dat ass de leschte Boss, ja. Wéi wäit äh, hues du bis elo gemaach gespillt? Ech kann dat net esou soen, ech hunn elo vill méi einfach esou gespillt an dat wat elo entgéint komm ass hunn ech, ech hu lo näischt geziilt gemeet. Ech hunn Okay. éischter probéiert eens ze ginn a mol ze verstoen wat een am Spill ka maachen. Okay. Also ech hunn och bis elo nach keng Leit och fonnt déi bereet waren dat ze spillen. Mee ech Ja, alleng ass dat et ze ja. kucken. Elo hues de der 4 Stéck. Ja. Ja, et ass schwéier, well Leit gesinn dat an da sinn se sou, nee, nee, dorop hunn ech kee Bock. Seriö? Jo, jo. Mee et si méi Leit, déi normalerweis schonn esou méi traditionell, nee, traditionell ass net d'Wuert. Déi géinge sou Indie-Spiller oder sou net wierklech eng Chance ginn. Déi sinn einfach Label-ofhängeg. Déi wëllen nëmmen bestëmmt Spiller vun bestëmmte Labelen. Labelen. Oh, ey. Jo, voilà, wann et net e gewëssen Numm huet, dann huet et. Wann et net zum Beispill EA ass, dann, dann hu se, dann wëllen se net. Ja. An wat ech ganz komesch fannen, well et jo am Fong ëmgedréint misst sinn. Oh Gott, 11 ass EA. Hiren EA ass net ass am Fong net do. Es gi veriergendeen déi Livestream hei eng Kéier nokucken. Déi 3 Leit déi déi. Den aneren ass de Cyan an huet wahrscheinlech nach den Joghurt op. Ja. Oh, ech hat den Arm net gesinn. Hallo, hallo erstmal, komm rof, hallo, hallo, Dämonauge. Oh Gott, ech hunn den Typ sou gehaasst, gell. Wen? Äh, hallo erstmal. Ich weiß nicht, ob sie wussten. Genau dat. Kanns de deen nëmmen haassen? Deen ass Konnt ni Kultur. eppes mat deem ufänken, gell. Dat ass Kultur. Oh, Kultur. Dach, dat ass Kultur. Feiglingstechnik 23. Jojo duerch d'Lach an eraus. Autsch. Stierf net dobaussen. Ja, setz den an. Ah. Wat war dat? Was ist dat hin? Wat kann een net selwer man? Du kanns eppes anesches man. Ass zwar krass, dat mir nëmmen nach am Fighting hei sinn. Mir si kee Fighting Corner. Gaangen ass, wär déi am gaange sinn ze fighten. Hä? Soulaang wéi d'Nuecht dauert, wäert der fighten mussen. Ja, mir sinn awer keen Fighting Corner hei. Schleichwerbung. Wat fir eng Dat ass de Schleichwerbung? Schleich, de Fighting Corner dann. Stimmt, du musst dann och dem Ball bleiwen. Schläich rëm mat engem mat Dréck réck lénks lénks riets riets ënnen uewen A. Ech mag klick klick, dat geet duer. Ah du mengs sou wéi sou wéi ech. Story-Modus vun Puyo Puyo Tetris duerchgespillt hunn. Oh, den domme Story-Modus. Ah, deen huet e Story-Mode. Ja, deen huet e Story-Modus. Deen ass ganz. Ech hunn e Singleplayer-Modus, nennen en esou. Oh. Ja, an deen ass sou random. Ech hu Puyo Puyo all Kéiers gewonnen, andeem ech als éischt alles no lénks geklaakt hunn, dann alles no riets geklaakt hunn an dann einfach an der Mëtt alles dohinner geklaakt hunn an ech hunn déi iergendwelch, dann hunn ech einfach mol gewonnen. Mee ech hu gemierkt dass s net grad equilibréiert bass ne, wanns du gutt bass a Puyo Puyo kanns du op Tetris zimmlech scheissen. Jo an dann ass et och nach sou en Déngs dass zäitweileg ze Nee guer nach nee ofwiesseln. et geet et geet. Wanns du géint ee spills deen an Puyo Puyo gutt ass muss de anescht spille wéi wanns de géint ee spillen deen an Tetris gutt ass. Du däerfs einfach keng Linnen hunn. Ok, bis elo hunn ech mat Leit gespillt déi Puyo Puyo quasi net kannt hunn. Dat heescht, déi hunn ëmmer probéiert eenzel Bléck beieneen ze pechen an net verstan, dass Puyo Puyo Combo baséiert ass. Ah jo. Wieso ass hei eng, wieso ass hei op eemol eng Rope? Wou ass déi Rope komm? Okay, ass jo gutt gaangen. Ma kuck, mir kënnen elo probéieren dat nämmlecht op der aner Säit vum Haus ze bauen. Well dat heiten ass am Fong e bëssen d'Arena. Mir kënnen och e bësse méi héich maachen, esou eng Rei méi. An d'Idee ass, du kënns schnell tëschent deene ronderëm. An da mam Grappin geet dat nach méi schnell. Ja, hallo. Ja. Äh, wat war dran? Du hues mir grad e Kompost gi, kann dat sinn? Nee. Okay. Ah, doch schon. Tamara, wéi geet denger Gesondheet iwwerhaapt? Danke nicht. Ass erëm alles an der Rei? Okay. Okay, da sinn ech frou. Ah, da hëllefs du schonn. Ah, Tamara, mir sinn ukomm. Ënnen. Wou? En Elevator. Ja, dat ass am Fong och net fir ze goen, mee ech wollt awer en Déngen hu wou mer an niewebäi alles opminne wat um Wee ass. Ah nee, mir sinn net ukomm. Hier, wupp. Fuck. You almost killed me. So. Meng eegen Tommy-Touch. Wat sees de? Hat schon gesot, dass ich en ähm, Detonator fonnt hunn. An ech sinn net gestuerwen. Ech weess ni wéi s de déi Dénger do mëss. Wéi eng Dénger? Déi déi Mengs de Holzklappen, Plattformen? jo dat sinn Äh, dat ass. Holzklappen ne? Äh, nee, dat ass einfach just de Stick. Weess, well Holz si jo zwee Sticks Mhm. an eng Plattform ass just deen eenzele Stick. Dee kanns de op engem normalen, ech mengen du brauchs mol keen Dësch fir deen ze man. What? An dann? Wéi? Wat? Stick? Wou? Ma fir wéi een Plattforme mécht. Ah ok, ech ech war sou vun deem wooden Stick deen s de och kanns man. Ah nee, ech mengen et gesäit einfach aus wéi e Stick. Jo, jo. Well, this is exciting. Zënter wéini leckt deen deen Host? Ech hu kee Leck. Jo, bei mir glitschen d'Fliedermais awer ronderëm. Ah! Se huet mäi Bam futti gemaach! Kriss en neien. Awer schnell fann ech Glift. Dalli dalli ei, ja? Nee, dat ass grad gutt, dee war just am Wee. Ech weess, ech hu gesinn. Verdammt. Ah, deen hätt ech awer kéinten een méi héich man. Ok, bon. Egal. Gëtt Schlëmmeres. Dass jo keen een hei lo sou Perfektionist ass, oder? Nee, merci. Ok. Bitte nit. Bei Minecraft sinn ech et e bësse méi wéi. Lebe und denke nicht am Morgen. Hey jo. Hey jo. Ist dat Schnéi? Ja. Was ist dat? Mëss du do Buedem amplaz? Yes, dann kënne mer déi Sticks nämlech schonn. Ja, stemmt, ech hunn do Holz verschwent. Deet mer leed. Näischt mat Perfektionismus, einfach Sticks retten. Da muss ech net rech mol hin an hier lafen. Aneren Pick. Ech loossen dat Lach do, well ech ka mäi Jojo duerchstiechen. Ja, ja, natierlech. So, ähm, iwwer wat fir Lächer schwätzt Dir? Ach Raff, wann ech glift. Hunn dech scho gesi kommen. Ech mengen mir hu genuch Holz, ne? Du hues mer nämlech e Päckche ginn an. Ech hunn nach 54, ne? Ech hunn nach 123 Stéck. Oh, what? Okay. Ah super, meng Makro-Keys sinn och hei benotzbar. Ass dat gutt oder schlecht? Sou. Och dat ass gutt. Weess da muss ech net e puer mol klicken fir eppes ze craften, ech drécken einfach op mäi Knäppchen a soulaang ech deen unhalen ass et wéi wann ech géing wéi eng Maschinn klicken. Ech hunn den, ech hunn den Hairstylist fonnt. Oh. What, what, what now, what now, what we Net. make Muss mer now? retten, heihinner bréngen. Ja, ech hunn e gerett, dat heescht. Mir mussen alles fannen. Ech weess jo net, ob de Goblin schonn do ass. Ech mengen, dee kënnt eréischt. Meng Beem! Wat? Ja, déi, déi stéieren hei. An da sees de zu mär, wann ech e Päiplek futti maachen, gell? E Päiperlek ass dach eppes ganz anescht. Oh voyeur. Dat ass e wichtege Parasit. What's up? Déi si komesch. Ah, du weess jo, d'bescht Frënn, Frëndschaften ginn op Haassléiften, ja, hier, duer. Schwätzen ass eng Konscht. Ja, dat och. Et ass scho spéit, Raff. Ech soe jo net, dass et deng Schold ass. Ech soe just, dass et eng Konscht ass. Ech beherrschen se och net. Zemools méindes. Boah, du mëss de Gag, méindes sinn ech nach an Topform. What? Wat ass gutt méindes? Et seet jo keen, seet jo keen, dass, dass ech haut an Topform wier. Topmodel. Oh fuck, ech gi vun enger Fliedermaus gekillt. Oh nice. I lived. I live to tell about it. Dat nennen ech Teamaarbecht. Gell, Performanz 200 Prozent hei. Halt op mat léien. Boah, du gesäis eis net wéi mir schaffen hei. Du, ah. Ech hätt geduecht du wärs esou en Zombie Mining Helm. Jo, dann, dann rot mol ween dofir ënner war. Jo, am Fong ass dat schon net schlecht, ne? Wat? Weess net, ob mer do wierklech nach eng driwwer solle setzen. Spille mer Mario oder sou? Brauchen am Haus 16 Zëmmeren oder sou. 16 23. Stéck. War What? relativ vill. Jo, also mussen net all am Haus sinn, verschiddener mussen op. Ja. Wat brauchen se alles? Eng Truh an en Dësch? En, en Dësch an e Stull an eng Dier an eng Beleuchtung. Ja, okay. An e Minimumraum vun, wat war et, 4 op 7. Da gi lo HLMe gebaut. Si mer hei Hotel Mamma, jo? Kanns du dech ma kanns du dech Obsidian? Nee. Wéi sinn ech mäin Lach da falsch gemaach? Hä? Hey. Ech verstinn näischt méi. Also, e Stull. Ah, okay, Jo, jo. de Raum kann ee souguer nach an zwee andeelen. Wait, Eng, war ja, dat? ech weess et net. I got attacked. Okay. Äh, fält e Goldfësch op dech. Geet dat duer? Äh, jo, normal geet dat duer. Okay. Ech weess just net, ob dee Lach am Buedem net stéiert. Ah, muss awer däin, däin Déngen do zouman. Ma mir gesinn dat am Fong, wann d'Leit Plazen huelen oder net. Jo, dir kënnt et och prüfen op der Säit, wann der Inventory op Mat Haus drécken. Do kënnt. Genau, ausser do kritt der dann natierlech och gesot, ob et passt oder net. Also den Isaac hei. Ween ass Isaac? Oh, dat ass een NPC, dee leeft schonn déi ganz Zäit hei nieft d'Haus ronderëm sou. Ah, si meeschtens blöd a ginn net eens. Mee wee vun den NPCen ass den Isaac? Wee, wat ass, wat ass et Net fir dass een? dat den Tutorial gar ass. Dat ka Nee, dat sinn. war de Backstone. Ja, dat, ja, dat, Dat ass e Shop. Oh, deen huet Shurikens, cool. Shuriken? Wéi kanns de pre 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 blablabla kucken ob den Raum geet oder net? Wéi hues de dat? Ma maach den Inventory op, dann hues de op denger rietser Säit uewen 3 verschidden. Du hues Behausung. Genau, dat ass eben een déck Tab oder wéi och ëmmer. Fuck. Ah okay. Okay. Äh, ech sinn den Host vum Spill, right? Ja. Mir spillen, wann ech rausginn. A sinn ech dout? Nee. Vläicht hunn ech do awer ech Zombie. An elo? Ah. Connection lost, ja. Ja, ech hat eng Feelermeldung. Dofir, ähm, sorry. Äh, Host and Play? Mee ech froe mech, ech froe mech just, wat elo de Problem war. Schäme dich meiner. Voilà, et ass erëm op. Dir elo bësse blöd, well der alleguerter erëm uewe sidd. Meng Spelunker Potion war. Bis wéivill Leit kënnen matspillen am Terraria? Esou vill wéi ee wëll. Jo, relativ vill, ne? Also wann d'Leit 500 Spiller währenddessen géint ee Boss nëmme mat Schnéibäll ze beschmäissen, dat dauert. Kring, jo. Ech muss mer dat eng Kéier kucken, dat si sécher Videoen do. Also et sinn all méiglech Saache wou se probéiert hunn. Oh, Stären. Tonne Spiller nëmme mat der Holz. Déngen géint den, ech mengen de Moundboss oder wéi deen heescht. Ween ass dat dann? Ween ass Nelly? Dat ass dem Tamara säin OP-Charakter. Esou, Super Saiyan do. Also grapple mer eis mol. Ah, ech hänken hei fest. Ja, ech muss mech un de Grappling Hook ran gewinnen. Ech hunn en Ufo. What the Verkleeft. Ech mengen do huet een näischt ze dinn. Ja. Vill ze vill gespillt mam Raff. Hallo. Dat hues du awer net, wéi cool. Bass neidesch. Dat do. Infinite Gaia sperren. Da misst. Seriously? Scheinend geet dat net. An dann sou misst op eemol sou random Boss kommen. Wéi beschwörs du déi? Wéi krass. Dee wär insta dout, gell? Jo, dofir. Ech hunn och eng Kaz déi mer noleeft. Ok, ech hunn nach eng Behausung fäerdeg. Ah jo, an, an dat allerbescht, ech muss iech dat weisen, haalt iech fest, dat ass mega cool. Oh, Portal! Woah. Géi ran, géi ran! Wéi cool ass dat dann? Ähm, kanns du een heihinner stellen, dass ech erofsprangen? Kucken ob do d'Physik drop funktionéiert. Déi Mist. Se gëtt normal, du gëss souguer e bëssen accelerated, ganz egal wéi lues du nach. Yeah! Probéier lo mol. Okay. Spille netto. Ech grapple mech raus. Ah Diogo, hues scho gecheckt mat mam Buschtaf Ë benotzt de Grappling Hook ne? Buschtaf Ë? Ech mengen dat hat nach kee gesot. Nee. Effektiv jo. Sorry Diogo. Schum dech. E baut nëmme grad Momentum op. Ah deen hei ass och nach cute. Ups. Ey, wat? Ass dat esou Guardian Learnen? Jo. Wat mécht deen? Dat ass fir den Armor mengen ech. Jo. Oh. Ech wollt mech um den Ufo hänken. Dat geet leider net. Ech fannen dat scho cool. Ech hu Pfeiler déi méi Schued maache wéi mäin Arrow. Muss mer nach iergend eng Persoun retten oder sou eppes? Jo, nach vill. Nach vill? Okay. Dann. Ech mengen wa mer iergendwann géifen dee Minecraft Projet man, net mat dem neie PvP System, deen ass scheiss. Oh do sinn ech averstanen, 1.7.10 ass déi bescht. Mhm, ech probéiere grad 1.11 aus. Well fir Minecraft hätt ech kee Problem, ech hunn e Server deen ech lo direkt kéint Eng nei Map lueden ass einfach, da just e Parameter änneren. Jo ech sinn do och averstan, deen neien Kampfsystem ass. Jo besonnesch dee funktionéiert net sou wierklech, hat e grad op Minigames Serveren ausprobéiert, dat wor garbage. En ass ok, mee just am Konzept vun engem PvP, well jiddereen dovu betraff ass. Jo. Mee soss, ech hat nämlech do eng Survival Map géint Zombies gemeet, Jo, ech hat ech wor keng derbäi. Chance, ech hat keng Chance, well du muss spammen an du kanns net spammen an. Et ass Ja. einfach, egal wéi schlau s de bass, du muss ëmmer iergendwou eng Kéier kuerz zoubauen, fir dass de dann do alleguerten d'Dénger eraushëls, fir da weiderzekommen. Ech hunn déi Map ausprobéiert. Ah, déi Colonna Island? Jo. Déi ass schrecklech, ha? Ech wor 4 Wochen am Gaang. Also de Spidol hunn ech opginn, dat war mer ze domm. De Spidol hunn ech duerchgemat, ech hunn do, ech souz do 3 Wochen drun. Mä ech konnt dat net a Form vun enger Serie 3 Woche laang net Jo, dran. ech hunn souz 3 Wochen drun, bis ech souwäit wor. Nee, ech wollt se net testen, ech wollt se net virdrun testen, ech wollt einfach blann do ragoen, dofir. Mee bon. Déi einfachst Method do iwwerhaapt eppes ze man, du gees op den héchste Stack a schaffs dech vun uewe rof. An all Kéiers soubal s de Trape gesäis, schmëss déi fort. Also méchs de d'Trapen sou dass se net eropkomme méi. Really? An dann schaffs dech do Stéck fir Stéck erof, dat ass déi safest Method. Dir maacht och näischt méi, oder? Net Oh nee, ech wierklech. hunn ronderëm gehopst an Freedefeier nogekuckt. An am mam Jojo gespillt. Mä iergendwann kënnt dir dat och. Ech fannen dat cool esou wiu wiu wiu. Ech mengen ech maachen awer haut fir haut Schluss. Ja, ech denken. Oh fuck! Ah, ech sinn en Idiot! Probéiert an Lava ze schwammen, jo. Am Fong net. Kind huet ee Kawéchelchen jo. Dat war et, ok, nee. Ech wollt en an engem Käfeg setzen. Sorry, mäi Vieh spréngt alles ëm wat e fënnt. Mega lusch, kuck wéi gutt ech do ronderëm spréngen. Ech gi guer net an d'Lach eran. Jo, dat ass jo och esou wéi et soll funktionéieren. Ass komesch wéi dat kléngt. Du ports net, du spréngs hin an hier. Iergendwéi, jo. Ass den Isaac erakomm? Oh, lo gëtt en ugegraff. Nee, dee packt dat net, deen huet méi Liewe wéi mir. An all Kéiers wann ech vun dir héieren Isaac, denken ech ëmmer un d'Spill. Ma ja. Ech hunn haut eng flott Theorie héieren iwwer d'Geschicht vun Isaac an déi ass zimmlech interessant. Oh. Ja, ja. Tom denken, net un Isaac. Jo. Ach, schued, dass do näischt méi kënnt. Villäicht, och villäicht. Ja. Ähm, Steven, has du héiere vun dem Gerücht wéi äh, Du bass gehackt. Jo, ech hunn de Schluss vum Saz net héieren. Hues Hues du héiere mat de Gerüchte vun. Golden, Golden, Golden Sun soll op Switch kommen. Golden Sun? Ja. Wat ass mam Studio vu Camelot iwwerhaapt lass? Déi maache Golf. Also si si waren och déi, déi ëmmer dee komesche Party-Golf-Dénger do gemaach hunn. Well de Reboot, also de Golden Sun DS, war net déck. Nee, war en och net. E war ok, mee et war Dark Dawn. Se missten Chrono Trigger erëm erabréngen. Wait. Do hunn se jo indirekt, Tokyo RPG huet jo I Am Setsuna bruecht. Camelot? Oder wéi hunn déi geheescht? Dach, dat ass Camelot, ne, de Studio hannert Golden Sun. Jo, nee, mee mir hu lo vun, vun. Jo, well Chrono Trigger, dat ass jo Square. An dat wor en Hues. Ech gesi grad um Stream sou 3 Huese kommen an d'Haus ran. Wat geschitt? Een Hues fält einfach straight duerch d'Lach. An herno beweegen se sech alleguerte weider, ass deen aneren nees do. So à la fuck physics. Ech muss oppassen mam Jojo, dat bréngt se nach ëm. Whee! Dat ass ok. Nee! Dat war ech net. Wieso ass erëm kee vun iech gréng? Dach. Jo. Dach, ech misst och gréng sinn. Ja, du bass gréng. Du bass net gréng. Ralph, bass net gréng? Enable PvP, wat hues du fir? Näischt. Oh mein Gott. Ech ginn. Ee wëll mech killen. This doesn't seem to work. Also muss ech. Also. Haha, haha, ech wëll awer net, haha. Den Alpenmilch wëll awer. Ja, mee da Nee, misst. ech spillen dach just mat mengem Jojo. Do hu mer näischt. Oh, Scheisse. Hä? Ja. Verdammt. Ma ech wënschen iech elo einfach eng gutt Nuecht. Nuechti. Ma jo, ech man mech och nach. Yes. Ma an deem Fall bis Meiner nächste ist Kéier. länger als deiner. Ja, mir gesinn eis nächsten Dënschden erëm fir en neien. Fir weider an Terraria ze maachen, wëll mer an Don't Starve sacken. Ja. Ah, dat ass e Projet, dee, dee sollt mer vläicht e bësse besser ukënnegen. Mm. Muss ech mir Minecraft kafen? Dat Ja. kascht 20 Euro an déi kanns de einfach mat enger Paysafe-Kaart siche ginn. Ech weess, ech hunn eng Visa, dat geet och. 20. 1999 am Cactus! Hashtag Cactus! Ech hat e fir 10. Hashtag 11F! 10 kaf. Mir hunn och fir 10 kaf. Nee, wou en nach net esou deier war. Ech hat e kuerz no der Alpha kaf. Oh. Ja. Oh nee, ech meng mir hunn e fir 15 kaf. Ech weess dass kuerz drop ass na 15 waren déi längst Zäit ze kréien. Jo genau, an dunn ass en op 20 gaangen. Ech mengen dat war mam 1.0 jo. Jo mir hu mam 07 ugefaangen mat spillen. Mee dat gëtt herno witzeg sou wa mer eis sou ok mir hunn lo e bëssen eist Equipment, ok lo fänken ech mol un bëssen meng Saachen ze bauen an sou gesäis de bei mir als éischt mol hallef automatesch Farm, full automatesch Farm, full automatesch Farm, full automatesch Farm. Mee mir spille Vanilla am Fall wou ne? Maja mat Redstone, Redstone. Ja. Boah, léif Ech hat Leit. mech eng Kéier bëssen domadder beschäftegt, ech kann vollautomatesch Meloun a Kürbisfarm man. Iergendwéi säit ech mat mat RF schaffen ass dee ganzen Redstone iergendwéi fannen ech dat schued net et gëtt net vill Méiglechkeeten eng Kéier Mod dann bass de déck verwinnt vun alles wat.